Дӕ изӕр хорз, Республикӕ Хуссар Ирыстон! Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Рӕстӕг цӕуы тынг тагъд ӕмӕ та 20 дыккӕгӕм аз дӕр фӕуд кӕны. Ацы аз хуымӕтӕг нӕ уыд, нӕ уыд иухуызон дӕр. Уыд ын йӕхи хорздзинӕдтӕ ӕмӕ къуыхцытӕ дӕр. Йемыдзаг уыд, кӕй бахъуыды кодтам, ахӕм цаутӕй. Иуырдыгӕй фарс 2000 дыккӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыдысты президентон ӕвзӕрстытӕ ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ равзӕрстой республикӕйӕн ног сӕргълӕууӕг. Аннӕрдыгӕй та райдыдта Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци, кӕцыйы хайад исынц ирон хӕстонтӕ дӕр. Абон мах хатдзӕгтӕ сараздзыстӕм 2000 дыккӕгӕм азы бакӕнгӕ куыстӕн ӕмӕ ӕрдзурдзыстӕм Республикӕ Хуссар Ирыстоны цы ахсджиаг цаутӕ ӕрцыд, уыдоны фӕдыл. 2002 дыккӕгӕм азы сӕйраг цаутӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, систы Республикӕ Хуссар Ирыстоны президентон ӕвзӕрстытӕ. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, дӕсӕм апрельмӕ хъӕлӕс кӕныны бонмӕ мидӕггагон политикон ӕхсӕнадон кризисы фӕстиуӕгӕн республикӕ кӕй уыд ӕндыгъд уавӕры. Президенты бынатмӕ кандидаттӕ цъус нӕ уыдысты, фӕлӕ Централон ӕвзарӕн къамисы рахӕсгӕ фӕндонмӕ гӕсгӕ ӕвзӕрстыты хайад райстой ӕрмӕстдӕр фондзӕй. Ӕвзӕрстыты фыццаг туры уӕлахиздзау нӕ фӕбӕрӕг, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн бахъуыд хъӕлӕс кӕны дыккаг тур дӕр ауадзын, кӕцыйы рӕстӕджы ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ног президент. Ӕстӕм майы хъӕлӕс кӕныны фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны ӕхсӕзӕм къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ фӕндзӕм президент ссис Гаглойты Алан. Паддзахады ног сӕвзӕргӕ сӕргълӕууӕджы инаугураци уагъд ӕрцыд дыууын цыппӕрӕм майы. Ацӕугӕ аз фыццаджыдӕр баст у ахсджиаг политикон цауыл. Хуссар Ирыстоны адӕм радон хатт равзӕрстой паддзахады сӕргълӕууӕджы. Ӕндыгъд политикон уавӕр карз ӕвзӕрстыты агъоммӕйы рӕстӕг ӕмӕ йӕ хатдзӕг Хуссар Ирыстоны адӕм бафтыдтой се уӕнг Гаглойты Аланыл. Дыууын цыппӕрӕм майы ног ӕвзӕрст президент официалонӕй ӕрывнӕлдта йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Инаугурацийы цытджын церемонийы арт бахордта Ирыстоны адӕмы раз. Хъахъхъӕндзынӕн Республикӕ Хуссар Ирыстоны суверенитет ӕмӕ хӕдбардзинад, ӕдасдзинад ӕмӕ территориалон ӕнӕхъӕндзинад. Ӕнувыдӕй лӕггад кӕндзынӕн адӕмӕн. Инаугурацийы церемонимӕ ӕрцыдысты ӕфсымӕрон паддзахадты делегацитӕ Абхаз, Донецк, Луганск, Никарагуа, Кӕсӕг-Балхъар, Цӕцӕны ӕмӕ ӕфсымӕрон Цӕгат Ирыстонӕй. Ӕвзӕрстыты рӕстӕджы Гаглойты Алан раразмӕ кодта националон цымыдистӕ хъахъхъӕныны фыццаградон къахдзӕфтӕ, республикӕйы закъон хъахъхъӕнын, тӕрхондоны системӕмӕ адӕмы ууӕнк раздахын, нацийы размӕцыд ӕмӕ ӕдасдзинады фӕдыл концепци райсын. Президенты фыццаг къахдзӕф хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй уагъд ӕрцӕуой басгӕрстытӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон уагдӕтты финансон фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цыдысты, уый фӕдыл. Фыццаг рады унитарон куыстуӕттӕ Дорэкспострой, Водоканал, Хъахъхъӕнынады министрад. Басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг финансон фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардзгонд кӕй нӕ цыдысты. Бакодтой уголовон хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сыл куыст цӕуы. Унитарон куыстуат Дорэкспострой сбӕрӕг, йӕ кусджытӕ куыстмызд кӕй нӕ райстой ӕрдӕг азӕй фылдӕр. Гаглойты Аланы ӕххуысӕй проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Никӕмӕн и бар президентӕй догӕ законы сӕрты хизын. Кадрон политикӕ ӕмӕ хицауады ног сконды сфидар кӕнын парламентмӕ бавдыст ӕрцыд Джусойты Константины кандидатурӕ, уый нысангонд ӕрцыд хицауады сӕрдарӕй. Мидхъуыддӕгты министрадмӕ адӕмы ӕууӕнк раздахын ахӕм хӕслӕвӕрд уыд ног министр Гӕззаты Валерийӕн. Отставкӕйы ӕрвыст ӕрцыдысты ведомствӕйы раздӕры къухдариуӕгад иуылдӕр. Ӕмгуыст кӕнын ацы фадыджы бахӕсгонд ӕрцыд юстицийы ног министр Гаглойты Олегӕн дӕр. Кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд районты администрацийы дӕр. Нысангонд ӕрцыдысты ног сӕргълӕуджытӕ. Цхинвалы районы администрацийы къухдариуӕггӕнӕг ссис Бӕззаты Инал, Ленингоры Гӕджиты Иларион, Знауыры Гобозты Алан, Дзауы районы хистӕрӕй та нысангонд ӕрцыд Тыбылты Ванда. Нӕ республикӕйы стратегион партнеримӕ ӕмгуыст рауӕрӕхдӕр кӕнын. Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровимӕ. Бабӕлвырдгонд ӕрцыдысты дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ, ӕмгуыстад ӕмӕ ӕддагон политикӕйы сӕйраг фарстытӕ. Лавров уӕлдай хъусдард аздӕхта Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгты активон архайд, нӕ адӕмы гуманитарон ӕххуыс Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕн. Цхинвал ӕмӕ Мӕскуыйы ӕхсӕн ӕмцӕдисон хӕларадон стратегион хӕстӕ ӕмӕ ӕмахастытӕ фидар ӕмӕ ӕххӕст кӕнын. Мы развиваем наши отношения во всех, без исключения, областях. Это и интенсивный политический диалог, военное, военно-техническое сотрудничество, торгово-экономические связи, инвестиции, гуманитарные, культурные отношения. И действуют целый ряд структур, которые обеспечивают развитие этих связей. Безопасность Республики Южная Осетия надежно обеспечивается российской военной базой. Безопасность границ обеспечивается с участием погранслужбы ФСБ Российской Федерации. Фембӕлд ма уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министр Максим Решетниковимӕ. Дзырд цыд республикӕйы экономикон райрӕзты фарстатыл. Мӕскуыйы ма Гаглойты Алан фембӕлд Игорь Зубовимӕ. Уынаффӕ цыд мидхъуыддӕгты министрады ӕхсӕн ӕмгуыстадыл, афтӕ ма иумӕйаг координацион центры куыст ӕмӕ кадртӕ бацӕттӕ кӕныныл. Радон кусӕгон балцы ма паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы президенты администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Дмитрий Казагимӕ. Уынаффӕ цыд республикӕйы хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджыты куыстмыздтӕ фӕфылдӕр кӕныныл. Ацы фӕдыздӕхӕны цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый ӕрбиноныг кӕныныл. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ азы кӕрон фӕбӕрзонддӕргонд куыстмызд кӕй райстой республикӕйы цалдӕр тыхон структурӕйы службӕгӕнджытӕ, уыдон нымӕцы уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ хъахъхъӕнынады министрадтӕ. Ирыстоны фидӕныл кусын, йӕ дыууӕ хайы ӕхсӕн ахастытӕ арфдӕр кӕныныл уынаффӕ цыд Гаглойты Алан ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы фембӕлды рӕстӕджы. Перспективы большие. Мы прекрасно понимаем, что можно сделать и что нужно сделать для того, чтобы процветала Южная Осетия, Республика Южная Осетия. А мы друг друга не отделяем, значит, если будет двигаться вперед Северная Осетия, двигается вперед Южная Осетия и наоборот. Поэтому всегда рядом, всегда готовы прийти на помощь. Ахсджиаг бынат ахсы хӕларадон ахастытӕ Цӕгат-Кавказаг республикӕтимӕ райтынг кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан кусӕгон балцы уыд Хъӕрӕсе-Черкесы. Хайад райста ацы республикӕйы сырӕзтыл 100 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Фембӕлд республикӕйы сӕргълӕууӕг Рашид Темрезовимӕ. Дыууӕ республикӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой ӕмгуысткӕнынады фарстаты фӕдыл республикӕйы цӕрджыты социалон-экономикон уавӕр ӕмӕ царды уаг фӕуӕлдӕр кӕныны фадӕттыл. Братская республика очень много что связано. И не только культурные, социально-экономические вопросы, но вообще такие теплые братские отношения. Ацы аз ма уӕрӕхӕй банысангонд ӕрцыд Аланийы саргъуыдыл 1100 азы кӕй сыххӕст, уый дӕр. Уагъд ӕрцыдысты иумиаг культурон мадзӕлттӕ. Цӕгат Ирыстоны цытджын мадзӕлттӕм ӕрцыд ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кирилл. Гаглойты Алан ӕмӕ Сергей Меняйло хайад райстой Уӕлахизхӕссӕг Георгийы номыл аргъуаны цытджын церемонийы. Азы кӕронмӕ паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд Уӕрӕсейы адӕмон артист, зындгонд дирижер, Мариинаг театры къухдариуӕггӕнӕг Гергиты Валериимӕ. Маэстро Хуссар Ирыстоны президенты сӕрмагондӕй фӕхуыдта Дзӕуджыхъӕуы йӕ театры гастролтӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг та Гергиты Валерийы фӕхуыдта Цхинвалмӕ. Фидӕнмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 15 азы сыххӕсты бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Нӕ республикӕйы лӕмбынӕг хъусдард дарынц Украинӕйы сӕрмагонд операцимӕ. Уым хайад исынц сӕдӕгай хуссарирыстойнаг бархионтӕ. Не мбӕстӕгтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ уыдонӕн ӕрвитынц гуманитарон ӕххуыс. Ацы хъуыддаг контролы бын дары паддзахады сӕргълӕууӕг дӕр. Гаглойты Алан ацӕугӕ мӕйы уыд сӕрмагонд операцийы бынаты. Фембӕлд не мбӕстӕгтимӕ. Нылласта сын гуманитарон ӕххуыс, уыдон нымӕцы сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ ӕфсӕддон архайдтыты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникон фӕрӕзтӕ, квадрокоптертӕ, тепловизортӕ ӕмӕ рацитӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕ президент Гаглойты Алан фӕуазӕг Симферополмӕ. Уым фембӕлд Республикӕ Хъырымы сӕргълӕууӕг Сергей Аксеновимӕ. Дыууӕ республикӕйы сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмгуысткӕнынады актуалон фарстытыл. Уыдон банысан кодтой, зӕгъгӕ, республикӕты ӕхсӕн ахастытӕ дарддӕр дӕр фидар ӕмӕ уӕрӕхдӕр кӕндзысты. Ценим те отношения, которые у нас есть. Всегда будем ценить наше прошлое и все, что мы делаем, создаем наше будущее исключительно вместе с Россией, с многонациональным народом Российской Федерации. Но уверен, что с вашей помощью намеченные планы будут реализованы. Гаглойты Алан стыр хъусдард аздӕхта Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты фӕдыл инвестицион программӕ сыххӕст кӕнынмӕ. Азы кӕрон паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта арӕзтцӕуӕг объектты, уынгты хӕрзарӕзтад ӕмӕ цӕрӕнуатон фонды цы хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуы, уыдон. Паддзахады сӕргълӕууӕг хатдзӕгтӕ сарӕзта бакӕнгӕ куыстӕн. Инвестицион программӕ ацы аз ӕххӕст ӕрцыд ӕппӕт гуырахстӕй 95 проценты бӕрцӕй. Ацы аз ма ӕххӕст ӕрцыд паддзахадон фӕсауӕрцы фыццаг этап дӕр. Йӕ ӕфтауцдон ифтонг ӕрцыд фыццаградон ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ ӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕй. Паддзахадон фӕсауӕрц у национ ӕдасдзинады стратегион объект, уый у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уӕлвӕткон уавӕр куы сӕвзӕра, уӕд, банысан кодта республикӕйы президент Гаглойты Алан. Я хочу выразить огромную благодарность руководству Российской Федерации. Хочу выразить благодарность послу Российской Федерации в Республике Южная Осетия Марату Минюровичу Кулахметову за личный вклад в повышение уровня взаимодействия между нашими странами. Азы кӕрон Гаглойты Алан уыд кусӕгон балцы Уӕрӕсейы Федерацийы. Фембӕлд Уӕрӕсейы Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Дмитрий Казакимӕ. Уыдон ӕрдзырдтой дывӕрсон ӕмархайды фарстытыл. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд инвестицион программӕ ӕххӕст кӕныны фарст ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстгӕнӕг хицауады органты ӕмӕ тыхон структурӕты кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарстытӕм. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиевимӕ фембӕлды рӕстӕджы та Гаглойты Алан ӕрдзырдта республикӕйы ӕдасдзинады фарстытыл. Телеканал «Россия-24»-йӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Хуссар Ирыстоны дарддӕры райрӕзтыл. Готовятся проекты, реальные проекты. Значит, 13 января заканчивается тендер, и мы приступаем к реализации таких очень серьезных программ. Это и в агропромышленном комплексе, и по линии туристско-рекреационного комплекса. Отдельной линией у нас есть промышленный комплекс. Ног ӕрбалӕугӕ азӕн ныридӕгӕн ӕвӕрд ӕрцыд сӕйраг приоритеттӕ. Уыдоны хӕс цӕудзысты адӕмы ӕххуысӕй ӕмӕ профессионалон командӕйы фӕрцы. Ӕрмӕстдӕр иумӕйаг ӕнтыстджын куысты фӕстиуӕгӕн уыдзӕн ӕнтыстыл дзурӕн. Ӕппӕт дунейӕн дӕр 2002 дыккӕгӕм аз уыд, куыд Украинӕйы, Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операци райдайыны аз, афтӕ. Бирӕбӕрцӕй ам ныры рӕстӕджы скъуыддзаг цӕуы дунейы фидӕны сконд. Мах ӕвдисӕн стӕм ӕххӕст масштабон хӕстон операци уадзынӕн, кӕцыйы хайад исынц сӕдӕгай мин хӕстонтӕ ӕмӕ хӕстон архайдтыты пайда кӕнынц нырыккон ӕхсӕнгарзтӕй ӕмӕ техникӕйӕ. Бирӕбӕрцӕй ацы сӕрмагонд хӕстон операци у ӕртыккӕгӕм дунеон хӕст, кӕцыйы хайад исынц бирӕ бӕстӕтӕ, кӕцыты хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ бахъуыд Украинӕйы цауты хайад райсын. Хорздзинӕдты ӕмӕ фыдохдзинады хсӕн тохы фӕйлауы урс, сырх, бур тырыса ӕмӕ хъуысы ирон ныхас дӕр. Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы райдайӕнӕй фӕстӕмӕ тохы хайад исынц бирӕ ирӕттӕ дӕр. Ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕй дӕр сӕрмагонд хӕстон операцийы хайад исынц 1000 хӕстонӕй фылдӕр, кӕцыты хсӕн, хъыгагӕн, ӕрцыд уды зиӕнттӕ дӕр. Аланийы хуссар хайӕ Украинӕйы фронты фӕмард сты 20 хӕстонӕй фылдӕр. Уыдон сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ордентӕй ӕмӕ майдантӕй. 2002 дыккӕгӕм аз бахӕццӕ йӕ кӕронмӕ. Ӕрмӕст махӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейӕн дӕр уыд уӕззау ӕмӕ тыхст афӕдз. Азы райдианы февралы дыууын цыппӕрӕм боны Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргълӕууӕг Владимир Путин райдыдта ӕфсӕддон операци Украинӕйы. Ацы къахдзӕф уыд иунӕг раст ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. 8 азы дӕргъы Украинӕйы къухдариуӕгад фыдудӕй мары Донбассы адӕмы. Алыварсонӕй дӕр архайдтой, цӕмӕй хӕлд цӕуой Уӕрӕсейы интерестӕ ӕмӕ Украинӕйы цӕрӕг уырыссаг адӕмы интерестӕ. Сабыр бадзырдты фӕлгӕтты Украинӕйы нӕ бафӕндыд ныхмӕлӕуды фарстатӕ аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ Уӕрӕсейӕн ӕндӕр ницуал баззад ӕфсӕддон операци ауадзын йеддӕмӕ. Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. И для этого мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины, а также преданию суду тех, кто совершил многочисленные кровавые преступления против мирных жителей, в том числе и граждан Российской Федерации. 2014 азы райдыдта Украинӕйы фыдмитӕ, Донбассы адӕмы куы бафӕндыд сӕ хъысмӕт сӕхӕдӕг скъуыддзаг кӕнын, уӕд. Уӕды рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ ӕрвылбон дӕр хыгъдты ӕмӕ нӕмгуыты зӕйы бын уыдысты Донецк, Луганск ӕмӕ ӕндӕр ӕввахсуӕвӕг горӕттӕ ӕмӕ хъӕуты адӕм. Йеуӕд уырдӕм ӕххуысмӕ ацыд бирӕ ирон бархионтӕ, бирӕтӕ дзы уӕдӕй нырмӕ сты уым, бирӕтӕ дзы мард фесты знаджы къухӕй. Уыцы зынгхуыст хъайтарты хсӕн Мамиты Олег. Уый цалдӕр азы лӕууыд батальон Пятнашкайы сӕргъ. Хъӕбатырӕй тох кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕрибардзинадыл. Ӕвддӕсӕм майы горӕт Авдеевкӕйы карз тохы рӕстӕджы уый фӕцис уӕззау цӕфтӕ. Йе фсӕддонтӕ ма йӕ бӕргӕ аскъӕфтой рынчындонмӕ, дохтыртӕ бӕргӕ тох кодтой легендарон комбаты цардыл, фӕлӕ сын нӕ бантыст йӕ фервӕзын кӕнын. Уӕрӕсейы ӕфсӕддон операци куы райдыдта, уӕд ӕфсымӕрон паддзахады интерестӕ хъахъхъӕнынмӕ тохы быдырмӕ фӕцыдысты бирӕ ирон фӕсивӕд, фылдӕр бархионтӕ. Ирыстойнаг лӕппутӕ фӕстӕ никуы лӕууыдысты ӕмӕ та йӕ ныр дӕр ӕвдисынц цӕсгомджынӕй. Сӕ лӕгдзинӕдтӕ йеддӕмӕ хъыгагӕн махмӕ рыхъуысы уӕззау хабӕрттӕ дӕр. Сӕрмагонд операцийы райдианы ирыстойнаг лӕппутӕй фыццаг фӕмард не мзӕххон мидбылхудгӕ лӕппу Бахъаты Андрей. Уый службӕ кодта Уӕрӕсейы ӕфсӕддон базӕйы. Йӕ амӕлӕты фӕстӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд хъайтардзинады орден. Андрей йӕ цардӕй ахицӕн 35-аздзыдӕй. Сидзӕрӕй баззадысты йӕ дыууӕ чысыл сабийы. Махӕй алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕйы стыр рыст баззад, не взонг лӕппутӕй чи фӕхъуыд, уыдон хъысмӕт. Махӕй никуы ферох уыдзысты сӕ нӕмттӕ. Уыимӕ иумӕ мах сӕрбӕрзонд стӕм, не хсӕн ахӕм гоймӕгтӕ кӕй цӕры. Воинские подразделения Южной Осетии несколько дней назад уже добрались на территорию Донбасса и принимают участие сейчас в специальной военной операции, действуют, сражаются хорошо, сражаются храбро. И для всей России, и для людей в Донбассе, моих земляков, я сам оттуда родом, вот, это очень важно, и это воспринимается как действительно, ну, действительно братское отношение. Вот, и спасибо большое здесь от лица всех людям из Южной Осетии. Осетины, простите нас за ваших погибших ребят. Донбассы зӕххыл йӕ кады хъӕр чи ныууагъта, уыдон кой кӕнынц ӕмӕ сын сӕ лӕгдзинӕдтыл дзурынц бынӕттон цӕрджытӕ. Нӕ тыхст рӕстӕджы махӕн нӕ дӕргъвӕтин историйы рӕстӕджы Уӕрӕсе кӕддӕриддӕр уыд нӕ фарсмӕ ӕмӕ нӕ хъахъхъӕдта ӕддагон знӕгтӕй. Ӕмӕ ныр бахъуыды сахат ирон лӕппутӕ сӕ хӕсыл банымадтой, цӕмӕй балӕууой Уӕрӕсейы фарс. Абон дӕр сӕ кады ном нӕры Донбассы зӕххыл. Бежит военный. Я кричу: девчонки, заскакиваем. И мы заскакиваем в подъезд, а третья девочка, он на себя дверь тянет, она на себя. Он кричит: откройте. Она говорит: я не открою. Ну, то есть уже испуг был, мало ли кто, мы что не думали. Казалось, что это с Южной Осетии мальчики. Они говорят: не бойтесь, ну, мы сюда не пришли ничего с вами делать. Хуссар Ирыстон алыварсонӕй дӕр архайдта, цӕмӕй балӕууа Донбассы адӕмы фарсмӕ, цӕмӕй баххуыс кӕна тохы быдыры чи ис, уыцы лӕппутӕн. Уый тыххӕй нӕ республикӕйӕ цалдӕр хатт ӕрвыст ӕрцыд гуманитарон ӕххуыс. Вот тут рядом, можно сказать, потому что люди тут на самом деле сильно нуждаются. Пообещали, что еще раз приедем. Вот приехали к ним еще раз. И будем в дальнейшем приезжать тоже. Бахъуыды кӕнут мӕнӕ ацы цӕсгӕмттӕ, бахъуыды кӕнут сӕ нӕмттӕ, макуы ферох кӕнут сӕ хъайтар ӕмӕ сӕ лӕгдзинӕдтӕ. Ацы аз сӕ бинонтыл ӕрцыд бирӕ дудгӕбӕттӕ, ӕмӕ махӕй алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ бинонты рис фӕрогдӕр кӕнынӕн аразӕм ӕппӕт дӕр. Бирӕтӕн дзы баззад нахъом кӕстӕртӕ. Уыдон рӕздзысты сидзӕрӕй ӕмӕ хъӕуы саразын ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыдонӕн сӕ цардвӕндаг уа рогдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Сӕгъдынц фӕдис зӕнгӕрджытӕ нӕ Иры, Сӕгъдынц сӕрибар, кӕнӕ та мӕлӕт. Дыууӕ хатты нӕ райгуырдзӕн Ирыстон. Дыууӕ хатты нӕ батайдзӕн йӕ фӕд. Ирыстоны нӕ зынгхуыссӕг лӕппутӕ, Уӕ ном нӕ зӕрдӕты сӕрджен. Ӕмӕ Ирыстон уӕ зарӕг ногӕй сисджен. Уӕ рухс номӕн ирон лӕг ӕртӕрджен. Стыр Хуыцау, кӕм байсӕфт нӕ сыффыдӕн. Ирон мадӕн, о бамбар ды йӕ рыст. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан цалдӕр хатт бабӕрӕг кодта, тохы быдыры чи ис, уыцы ирон лӕппуты. Цард цӕуы мӕ фарн йемӕ хӕссы, бонӕй-бон Уӕрӕсейы уӕлахиз кӕны ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр. Сомбон махӕн дӕр ӕмӕ Уӕрӕсейӕн дӕр у ирд ӕмӕ амондджын. Хӕстӕн ӕнӕфӕугӕ нӕй. Владимир Путин кӕдфӕнды дӕр кӕронмӕ акӕны цы райдайа, уый. Уый тыххӕй йыл цалдӕр азы фӕд-фӕдыл се ууӕнк ӕфтауынц Уӕрӕсейы адӕм дӕр ӕмӕ мах дӕр. Махӕн нӕ хъысмӕт ӕнӕахицӕнӕй баст у ӕфсымӕрон Уӕрӕсеимӕ ӕмӕ нӕ уӕлахиз дӕр уыдзӕн иумиаг бӕрӕгбон. Хуыцау зӕгъӕд, ӕмӕ ма нӕ номдзыд фырттӕй тохы быдыры чи ис, уыдон сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрцӕуой сӕрӕгас ӕмӕ нӕнизӕй. Ирыстон адӕм ног азы хорзӕх уӕд, нӕ газы рсӕмӕ ног хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд, нӕ низдзинад, нӕ мастдзинад. Хуыцауы хорзӕх уӕд иуылдӕр. Мӕнӕ Украинӕйы зӕххыл цыдӕриддӕр Ирыстоны хъӕбултӕ исы, хӕвдон дзӕбӕхӕй сӕ хӕдзӕрттӕм сыныздӕхой, сӕ бинонты цурмӕ, се ввахс адӕмы цурмӕ, хӕйамонд сӕ уӕд иуылдӕр. Мӕ Ирыстон адӕм фидар ут, мӕ ног аз дзӕгъдзинӕдтӕ мӕ хорздзинӕдтӕ ӕрхӕссӕд. Уӕлахиз уӕд Ирыстон! 2002 дыккӕгӕм азы дарддӕр дӕр куыст цыд республикӕйы инфраструктурӕйы арӕзтады фӕдыл. Арӕзт ӕрцыдысты дзӕвгар объекттӕ. Стыр куыст баконд ӕрцыд транспортон хызӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд хицӕн нысаниуӕджын объекттӕ. Уыдоны нымӕцы бирӕфатерон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Мзигомы сывӕллӕттӕн улӕфыны лагеры арӕзтад дӕр. Бабӕлвырд ӕрцыд ног ӕртӕазон инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы куыст конд ӕрцӕудзӕн, уый дӕр. Ацы аз Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕмӕ хаст уыд 20 объекты арӕзтад. Ӕхсӕнхицауадон къамисы рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ ацы программӕ арӕзт ӕрцыд цалдӕр азмӕ. 20 объектӕй 80 сты капиталон арӕзтады арӕзтӕдтӕ ӕмӕ дыууӕ та проектон-сметон документаци бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ экономикӕйы реалон секторы объекттӕн паддзахадон финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл. У нас активная фаза работ по инвестиционной программе, она началась с фактически с мая месяца. Вот. Но несмотря вот на то, что вот активная фаза работ у нас началась с середины года, мы, наверное, выходим с хорошими результатами к концу года. У нас по всем 13 объектам, которые планировались к завершению в концу текущего года, работы, физические работы практически все завершены. Вот. И в настоящее время идет процесс оформления отчетной и прямоздаточной документации, за которым последует уже оформление заявок и согласование в Министерстве экономического развития Российской Федерации. Ацы аз арӕзт ӕрцыдысты горӕты уынгтӕй дӕс. Уыдон сты Гӕззаты Валерийы, Санахъоты Гришикы, инӕлар Сланты Лентъойы, Козонты Сардионы, Сабанты Григолы, Цоциты Уасилы уынджы фӕзилӕн ӕмӕ Ирӕтты уынджы иу хай, афтӕ ма Хъуылаты Созырыхъойы уынг. Ныртӕккӕ ацы уынгтыл кӕронмӕ бахӕццӕ сты арӕзтадон куыстытӕ. Асфальт ӕрцыдысты ӕмӕ сыл сывӕрдтой тротуарон плиткӕ. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты цъӕх зонӕтӕ, сывӕрдтой сыл рухсытӕ ӕмӕ фӕндаджы змӕлды нысӕнттӕ. Иннӕ уынгтӕ дӕр иууылдӕр фестӕм. Сененджы уыдон разметка иунгӕлстдӕр сӕ фестӕм. Ацы аз майы Генералон подрядон организаци паддзахадон унитарон куыстуат «Водоканал» ӕрывнӕлдта ацы уынгтыл доны ӕмӕ канализацийы зӕронд хӕтӕлтӕ раивынмӕ. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цыд газы хызӕгтӕ саразыныл дӕр. Ацы куыстытӕ та ӕххӕст кодта паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» ӕмӕ уый фӕстӕ та сӕ куыстмӕ ӕрывнӕлдтой фӕндагаразджытӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ацы аз бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ кӕй райдыдтой ӕмгъуыдӕй бирӕ фӕстӕдӕр. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, Дорэкспострой-ы кусджытӕн бантыст сӕ хӕслӕвӕрд сыххӕст кӕнын. Фидӕн азы инвестицион программӕмӕ хаст ӕрцыд ноджыдӕр фараст уынджы арӕзтад. Уыдон сты Мӕскуыйаг микрорайоны Медведев ӕмӕ Путины уынгтӕ, Кавказаг уынг, Икъаты Владимиры, Юрий Гагарины, Бушы, Мичурины, Сталины уынджы фӕзилӕнтӕй сӕ иу ӕмӕ Козаты Раздены уынг. Арӕзт фӕцис Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаджы фыццаг хай. Ацы фӕндаг дӕр арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ӕххӕстӕй та 20 километр йӕ дӕргъ кӕмӕн у, уыцы хӕххон фӕндаг эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн 2024 азы. Фӕндаджы тӕссаг бынӕтты ма сараздзысты быцӕугонд систӕ ӕмӕ фондз хиды. План этого года уже выполнен и даже перевыполнен ввиду того, что работы еще продолжаются. К качеству претензий нету, все выполнено на довольно хорошем уровне. Мы, комитет дорожный, постоянно проводил ревизии в течение всего этого периода работы, еженедельно, пару раз в неделю мы туда приезжали, смотрели вместе с технадзорами, все эти работы контролировали, и на сегодняшний день мы полностью довольны всем процессом, который проходил весь этот период. Ацы фӕндаджы арӕзтадмӕ кӕд августы райдианы ӕрывнӕлдтой, уӕддӕр Дорэкспострой-ы кусджытӕн бантыст куыстытӕ афоныл бакӕнын. Объекты арӕзтад конд у ӕртӕ хайӕ ӕмӕ йыл куыст цӕудзӕн дарддӕр дӕр. Ноджыдӕр иу вазыгджын объекты арӕзтад фӕцис ацы аз. Вокзалгӕрон фӕзуаты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст цыдысты цалдӕр этапы. Ныридӕгӕн ӕппӕт куыстытӕ дӕр фесты. Хӕрзарӕзтадон куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ фӕзуат йӕ хуыз фӕивта. Ам ӕвӕрд ӕрцыдысты плафонтӕ ӕмӕ бандӕттӕ. Ӕппӕт куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ фӕзуаты территорийыл ныссагътой цъӕхдарӕнтӕ. Нӕдӕр джы бондӕттӕ уыди проекты, нӕдӕр джы светильниктӕ уыди, нӕдӕр джы дон уыди мидӕмӕ уагъд, нӕдӕр канализаци ницы джы уыди, афтӕ уыди мӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕзыди мӕ системмол проект раивын кодтон иуылдӕр. Мидӕмӕ джы дон бауагътам сӕмӕ алы зеленый зонӕй дӕр орошение анджыва. Канализацияджы мидӕмӕ баазын кодтон. Бандӕттӕджы нӕхуыдтӕг сӕвӕрдтон, светильниктӕ дӕр джы нӕхуыдтӕг сӕвӕрдтон. Цалдӕр мӕймӕ вокзалгӕрон фӕзуаты баконд ӕрцыд стыр куыст. Баххӕст ӕрцыдысты проектон-сметон документациимӕ хаст чи не рцыд, уыцы хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Ӕмӕ ныр вокзалы территори йӕ аив хуызӕй рухс кӕны цӕрджыты зӕрдӕтӕ. Ногӕй байтаудзыстӕм бӕлӕстӕ дӕр, розатӕ дӕр. Нӕ скалгӕ сын нӕ уыди, уый тыххӕй мӕ проект куы ивтам, адӕй мӕнӕ фӕивтам, уый размӕ джеседи линия ма линия афтид дӕрджын ис. Мен кӕд уынут афтӕ бирӕ рӕсугъддӕр у, чем до этого. Ӕнусы падстамент куы ныууагътаиккам, уӕд тынг ӕвзӕр зындаид. Йӕ битъӕттӕ зындысты, йӕ арматура зынди. Маджерынтӕ мӕнӕ кӕсы треугольниктӕ сарӕзтам. Уыдон бирӕ рӕсугъддӕр сты, бирӕ дзӕбӕхдӕр сты. Фидӕн аз нӕ республикӕйы байгом уыдзӕн сывӕллӕтты улӕфӕн лагерь. Мзиугомы арӕзтцӕуӕг сывӕллӕтты улӕфӕн лагеры арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц ӕнӕкъуылымпыйӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон фирмӕ «Бадо». Ам ныридӕгӕн арӕзт фесты фондз улӕфӕн корпусы. Бауагътой сӕм доны хӕтӕлтӕ ӕмӕ сӕм баиу кодтой канализацион инженерон хызӕгтӕ. Монтаж цӕуынц электроны рухсы хахх ӕмӕ хъармгӕнӕн системӕ. Улӕфджытӕ кӕм цӕрдзысты, уыцы корпустӕ сты дыууӕуӕладзыгон, ис сӕ фӕйнӕ хсӕз улӕфӕн хатӕны хицӕн санузелтимӕ. Уыдонӕй дарддӕр ам ис хатӕнтӕ техникон персоналӕн дӕр. Мидӕггаг куыстытӕ ма нӕ райдыдтам, фӕлӕ перегородкӕтӕ уже арӕзт сты. Хъӕумӕджы электрика, сантехникӕмӕ штукатурка райдайдзыстӕм асиас уый дӕр. Рудзгуытӕ, дуӕрттӕ дӕр уже заказдзысты мӕнӕ сӕ асыкколи гӕнӕни ӕрласой. Мӕ сӕ байдайдзысты ӕвӕрын. Проекты фӕлгӕтты ма арӕзт цӕуы административон бӕстыхай дӕр. Фыццаг уӕладзыджы уыдзӕн хӕрӕндон, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаджы та кусӕн ӕмӕ улӕфӕн хатӕнтӕ. Мидӕгӕй куыстытӕ цӕуы, кафель уже ӕвӕрынц, стяжкӕтӕ скодтам. Ну, малярка ӕцӕгӕн ӕхсӕвдзӕфты нӕ райдайдзыстӕм, гыццыл фӕхъармӕ малярка дӕр райдайдзыстӕм. Дон, канализация, Мӕ электрический кабельтӕ ныккалдтам иннӕ уже мӕнӕ сӕ мӕхӕдӕг федтат, куыдтӕ ныккалдтам. Лагерь арӕзт цӕуы цыппар гектарӕй фылдӕр фӕзуатыл. Йӕ территорийыл ма арӕзт цӕуынц амфитеатр ӕмӕ хъазӕн фӕзуӕттӕ. Иудзырдӕй, сывӕллӕтты улӕфтӕн ам арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. 2025 азы кӕрон эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ноджыдӕр цыппар бирӕфатерон хӕдзары, кӕцытӕ арӕзт цӕуынц инвестпрограммӕйы фӕлгӕтты. Фондзуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сырӕзтысты раздӕры бигӕдзаумӕтты фабрикӕйы территорийыл. Хӕдзӕрттӕй дыууӕ цӕттӕ сты байуарынмӕ, иннӕйы дӕр куыстытӕ фӕхӕццӕ кӕнынц кӕронмӕ. Ацы корпус та у третий корпус, афтӕ зӕгъӕм, ерын одноподъездный хицӕнӕй лӕууы, четырехподъездный хицӕнӕй, фӕлӕ иу корпусмӕ нымад сты, корпус 3 А ӕмӕ Б. Адон та цӕуы мӕнӕн ӕкърисӕмбӕрзӕн минутӕй. Мӕ мидӕгӕй дӕр отделочный куыстытӕ, ну, погодамӕ гӕсгӕ уже уазал у, фӕлӕ плиткӕйы куыстытӕ кӕнӕм, штукатурка, плитка, ахӕм куыстытӕ кӕнӕм мидӕгӕй. Ам та арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕны арӕзтадон организаци СТМ Юг. Уыдон сарӕзтой ӕппӕт дӕр, цӕмӕй цӕрджытӕн цӕрынӕн уа хорз уавӕртӕ. Ацы хӕдзӕртты иу хатӕнон фатеры иумиаг фӕзуат у 43, дыууӕ хатӕноны хсай ӕртӕ ӕмӕ ӕртӕ хатӕноны та стай квадратон метры. Ацы азы графикмӕ у махӕн хӕдзар рымбӕрзӕн. Хӕдзар рымбӕрзӕнмӕ ацы плиткӕтӕ дӕр фыццаг этажтӕ плитка. Уыдон сты ацы аз кӕныны. Мӕй кӕронмӕ уыдон дӕр цӕттӕ уыдзысты. Сдача та у фидӕны. Графикӕй раздӕр цӕуы. Фӕстейӕ никуы уыдыстӕм графикӕй ӕмӕ стараться кӕнӕм нӕй дӕр фӕстейӕ ма баззайын. Фатерты цар у бӕрзонд, уӕрӕх сӕр бахизӕн, ам ис дыууӕ улӕфӕг хатӕны, уазӕгдон ӕмӕ хӕринаггӕнӕн. Банысан кӕнинаг у уый, ӕмӕ хи хсӕн ӕмӕ санузел кӕй сты хицӕн. Уымӕй уӕлдай ма алы фатеры дӕр ис зынгсирвӕзты ныхмӕ датчиктӕ ӕмӕ сӕрмагонд домофонтӕ. Ныридӕгӕн хӕрзарӕзт фесты дыууӕ бӕстыхайы территоритӕ. Ам сагъд ӕрцыдысты цъӕхдарӕнтӕ, сывӕрдтой дзы фӕхсбандӕттӕ ӕмӕ сарӕзтой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ. Ныридӕгӕн цӕттӕ у 2002 2005 азы инвестицион программӕ дӕр. Уый фидар ӕрцыд ӕхсӕн хицауадон къамисы ӕмсӕрдӕртты уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ӕмӕ уый фӕлгӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн 46 объекты, уыдонӕн 44 сты арӕзтадон объекттӕ. Ӕртӕ азмӕ хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты горӕты уынгтӕй 27. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Рукъӕй Едысмӕ фӕндаг, Цхинвалы зӕронд хид. Афтӕ ма капиталон хидтӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзауы районы Бузалайы хъӕуы ӕмӕ Знауыры районы Хъорнисы хъӕуы. 2005 азы Исахъы уынгыл кӕронмӕ арӕзт ӕрцӕудзысты дыууӕ 75 фатерон хӕдзары, иу бирӕуӕладзыгон хӕдзар та ирӕтты уынгыл. Царзы микрорайоны та арӕзт ӕрцӕудзӕн сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уыдонӕй дарддӕр ма реконструкци ӕрцӕудзӕн дыккӕгӕм скъолайы аварион корпус дӕр. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ 2002 азы инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд ӕнтыстджынӕй. Кӕд ацы аз арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой ӕмгъуыдӕй бирӕ фӕстӕдӕр, уӕддӕр сын бантыст егъау куыст бакӕнын. Ныр та арӕзтады министрад ӕмӕ йӕ дӕлбарӕвӕг ведомствотӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц 2002 азы инвестицион программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Чертхъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Коцты Аида, Ирина Гогинова сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстмӕ. Стыр куыст баконд ӕрцыд Дзауы, Цхинвалы, Знауыры ӕмӕ Ленингоры районты дӕр. Районы цӕрджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ саразын ӕмӕ бирӕ азты цы проблемӕтӕ ӕрӕмбырд, уыдон цадӕггай аскъуыддзаг кӕнын. Ахӕм хӕс йӕ разы ӕрӕвӕрдта Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Иларион. Районы сӕргълӕууӕгӕй уый нысан ӕрцыд ацы аз июлы мӕйы президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ. Районы ног къухдариуӕггӕнӕг йӕ куыст райдыдта фӕндӕгтӕ ӕмӕ хидтӕ цалцӕг кӕнынӕй. Сӕрды стыр къӕвдаты рӕстӕджы цӕугӕдӕттӕ кӕй раивылдысты, уый аххосагӕй уыдон бахъыгдард ӕрцыдысты. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады техникӕ фаг кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕст цыдысты къуылымпытимӕ, фӕлӕ сын уӕддӕр бантыст егъау куыст бакӕнын ӕмӕ ныр хъӕутимӕ ис ӕмбӕлон бастдзинад. Уыдон нымӕцы Ленингорӕй Ларгвисмӕ, Ломисы дзуармӕ ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕутӕм. Разӕй нырма бирӕ куыст ис Дзимыры комы рдӕм хъӕуы фӕндаг айгӕрдын. Иу 50 километр Ӕрмӕст бакодтам фӕндӕгтӕ хъӕуты хсӕнты мидӕг, цӕмӕй адӕм спокойно ацыдаиккой. Техникӕ бынтон нызӕллӕг уавӕры рыййӕфтам, иу техникӕ дӕр не змӕлыдис ӕмӕ куыстаиккам, уыдон тыххӕй дӕр мӕхӕдӕг фӕрысу-басу кодтон, фӕагуырдтон, фӕкуырдтон запчастытӕ кӕм ӕлхӕнгӕ. Техникӕ дӕр сарӕзтам, более-менее уӕддӕр уже вообще проблемӕты фаг у. Район донивылдтытӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн фидар ӕрцыдысты Чысаны доны фӕрстӕ. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыдысты Ленингорӕй Коринтамӕ, Икъоты хъӕумӕ ӕмӕ поселочы фӕндӕгтӕ. Ивд ӕрцыдысты поселочы канализацион системӕ ӕмӕ хӕрзарӕзтадон куыстытӕ адарддӕргонд ӕрцӕудзысты фидӕн аз дӕр. Ныридӕгӕн цӕттӕ цӕуы поселок ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕныны фӕдыл куысты план. Парк уӕхӕдӕг уынут, цы состояние ис. Ӕртӕ-иу цъӕхнӕуис мӕ дыууӕ къачилӕн дӕр дженис ис, уымӕн проект аразын. Мӕ дженис тынг рӕсугъд зона отдыха. Районы центрмӕ ӕрбахизӕны уым дӕр мын уже уӕртӕ кабинеты сты, уым дӕр дзӕбӕх рӕсугъд эскиз дженис Ленингоры логотипимӕ, кӕд сырӕзти, алцыдӕр. Бахатыдтӕн хицауадмӕ баныфс ӕвӕрдтой, цӕмӕй хотя бы центральный уынгтӕ асфальтгонд ӕрцӕуой, уӕртӕ садиктӕ, музей, администраци, скъолатӕ, иууылдӕр у хур. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты Морбедан ӕмӕ Ереды хъӕуы суадӕтты анфӕмблатӕ. Ныр пыхс ӕмӕ зынвадат бынӕттӕ бӕрӕг фӕивтой ӕмӕ фӕаивдӕр сты. Суадӕттӕм ныхизӕнты фӕзынд асинтӕ ӕрцыдысты ӕмбонд, бауагътой сӕм электроны рухсы хахх дӕр. Ахӕм куыстытӕ ма бакодтой Абреуы хъӕуы дӕр. Нуазыны дон фӕзынд, дӕргъвӕтин азты кӕм нӕ уыд, уыцы хъӕуты дӕр. Кӕд нырма алкӕцыйы нӕ, уӕддӕр уал цалдӕр хъӕуы цӕрджытӕ хӕстӕй пайда кӕнынц донӕй. Доны хӕтӕл бауагътой Цъиры хъӕумӕ дӕр, ам ӕвӕрд ӕрцыд резервуар ӕмӕ ныр дон хӕццӕ кӕны алкӕй кӕртмӕ дӕр. Уӕллаг Булы хъӕуы дӕр раивтой 800 метры доны хӕтӕл. Зӕххы бын ныгӕд ӕрцыд фӕндзай диаметр кӕмӕн ис, ахӕм доны хӕтӕл. Цалцӕг ӕрцыд донӕмбырдгӕнӕн бассейн ӕмӕ ныр доныл хъӕвдад ӕмӕ йӕ бӕрц фӕфылдӕр сты. Хъӕутӕм нуазыны дон рауадзыны куыст цӕудзӕн фидӕн аз дӕр. Цъинагар Урчъусан сӕхӕдӕг бахатыдысты гӕрзты объем дам уымӕ дам нӕ дунейы баззадысты ӕмӕ сейчас цӕуылзӕгмӕ ахаста ӕмӕ сӕ хабӕрттӕ мӕ уӕртӕ Къанчаветы дун дӕр уӕхӕдӕг дӕр уыдыстут уый размӕ федтам ме стыр хъӕуы дуны фадат ницы ис ӕрмӕстдӕр долӕ фӕндаг дӕлвӕндаги хӕцын. Ацы аз ма районы цӕрджытыл ӕрцыд ноджыдӕр иу ӕхсызгон хабар. Нӕ республикӕйы президент Гаглойты Аланы ӕххуысы фӕрцы районӕн ӕлхӕд ӕрцыд машинӕ газласӕн цистернӕ. Ацы цаумӕ районы цӕрджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ сын ныр ӕрдзон газ балхӕнын фенцондӕр. Уымӕй уӕлдай ма поселочы цы ӕртагуӕйгӕнӕн станцӕ ис, уым ӕртагӕн йӕ аргъ фӕкъаддӕр 10 сомы. Районы бензин постоянно есть 50 рублей. Газ дӕр по графику хъӕутӕ лазилын байдауы. Цъинагарский регионмӕ дӕр, ам бынаты дӕр постоянно дӕлӕ машинӕ лӕууы, газ алыхатт дӕр йӕ басӕрынчадӕн. То есть стыр райгонд сты. Цӕрджытӕ иууыл тыхстдӕр категоримӕ чи хауы, уыдон администраци сифтонг кодта зымӕгмӕ сугӕй, аннӕтӕн та бацалцӕг кодтой сӕ хӕдзӕртты агъуыстытӕ. Ӕвӕрццаг куыст бакодтой районы культурӕйы хайады кусджытӕ дӕр. Хайады сӕргъ ӕрӕджы слӕууыд Жанна Епифанова. Азы кӕрон та Цъинагары хъӕуы хореографион ансамбль Арвыроны къухы бафтыд уӕлахиз кафты республикон фестивалы. Район практически никуы участвовать кодтой нӕ сывӕллӕттӕ. Баивтон кадровый изменение мӕм бирӕ ӕрцыдис. Сӕвӕрдтон специалисттӕ, кӕцытӕ кусынц тынг ӕхсызгон у лӕгӕн ибон горӕтмӕ дӕр нӕ фӕхуыдтой. Ленингоры администрацийы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй хорз хъусдард здӕхт цӕуы фӕсивӕды хъомыладмӕ дӕр. Администрацийы спорт ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕйы хайад рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сорганизаци кӕны алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ. Уыдон нымӕцы ерыстӕ столы теннисӕй ӕмӕ армрестлингӕй нӕ республикӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 14 азы сыххӕсты цытӕн та поселочы уагъд ӕрцыд турнир футболӕй. Спортзалы сывӕллӕттӕ кӕм тренировкӕ кӕнынц, уый тынг ӕвзӕр уавӕры, дондарджынӕй мидӕгӕй, уыдон дӕр уже скусдзысты уыдон дӕр. Куысты план арӕзт цӕуы хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фадыджы дӕр. Районы къухдариуӕгад фӕнд кӕны фидӕн аз экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци ӕрзайын кӕнын. Бирӕ азты цы зӕххытӕ нӕ цыдысты куыст, уыдон асыгъдӕг кӕндзысты къутӕртӕй ӕмӕ сӕ бахуым кӕндзысты. Фӕлӕ уал фыццаг рады дӕр лӕууы донхӕры доны цухдзинады фарст аскъуыддзаг кӕнын ӕмӕ сыххӕст кӕныныл кусдзысты фидӕн аз дӕр. Зӕххытӕ уже барынч, мӕнӕ сын техникӕйӕ хъуамӕ баххуыс кӕнон, цӕмӕй ам районӕн йӕхи техникӕ уа, цӕмӕй Цъинагар ӕрдӕм зын у, стӕй уым адӕм бирӕ сты, зӕххытӕ бирӕ ӕмӕ уырдӕм нӕ феххӕссын байдайынц. Цӕмӕй ам бынаты уой ӕмӕ картофӕй, джитрийӕ, пъамидор, капуста, цыдӕриддӕр хъӕуы, алцыдӕр хъуамӕ уа бынат. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гӕджиты Ларион йӕ интервьюйы фӕуды ноджыдӕр иу хатт банысан кодта, йӕ разы кӕй ӕрӕвӕрдта хӕс районы царды ӕмвӕзад фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ йӕ ныфс ис, иумӕйаг тыхтӕй та 2023 азы кӕй бантысдзӕн бирӕ хӕрзиуӕгон хъуыддӕгтӕ саразын. Адӕмы сӕхи хуысӕй дӕр сӕ къухӕн сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыд, кӕдӕм фӕндыд сӕ борвит, фӕндыд сын бахӕсгӕ, сразу йӕ саразын. То есть куысты бирӕ ис, фӕнд нӕм ис, тых нӕм ис йӕ аразыны зонӕн ӕмӕ хъӕуы фӕрсынӕн бантысинӕджы. Кокойты Анжела, Куыдзойты Азӕмӕт, Ирина Гогинова сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕстӕн. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгад 2021 азы йӕ разы цы хӕстӕ ӕрӕвӕрдта, уыдон ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Хъӕуты цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕны нуазыны дон, фӕндӕгтӕ, рухсытӕ ӕмӕ цӕрӕнуӕтты проблемӕтӕ. Ӕппӕт ацы фарстытӕ цадӕггай скъуыддзаггонд цӕуынц. Нуазыны донӕй хъӕуты цӕрджыты сифтонг кӕнын фӕндӕгтӕ ӕмӕ уӕнгтыл плафонтӕ ӕвӕрынӕй дарддӕр ма районы инвестицион программӕ сыххӕст кӕныны фӕлгӕтты поселочы арӕзт ӕрцыд 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар. Ныридӕгӕн цӕрджытӕн, кӕцытӕм ӕмбӕлдис цӕрӕнуӕттӕ, ног азы размӕ ног фӕндтӕ ӕмӕ бӕллицтимӕ балыгъдысты ӕмӕ ӕрцардысты сӕ райдзаст фатерты. Афтӕмӕй хорз зӕрдӕйы равгимӕ ӕмбӕлынц ног азыл. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕн аз ам арӕзт ӕрцӕудзӕн ноджыдӕр иу ахӕм цӕрӕн хӕдзар, ӕмӕ районы къухдариуӕгад нырӕй фӕстӕмӕ дӕр архайдзӕн, цӕмӕй цӕрӕнуӕтты нымӕц фӕфылдӕр уа, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕрӕнуаты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдон нымӕц бирӕ у. Программа разрабатывать кӕнӕм нӕг семьятӕ, молодой семьятӕн, мӕнӕ нӕг босӕргӕ чисты ахӕмтӕн дӕр ӕвӕццӕгӕн шофӕсы кӕнын нӕ хъуыды садавлят кӕной. Ӕвӕццӕгӕн уыдонӕн дӕр фӕрӕг кӕндзыстӕм сӕ хъуыддаг. Нуазыны донӕй ифтонгад фӕндӕгты уавӕр ӕмӕ рухсы плафонтӕ уӕнгты сывӕрыны фарстытыл дзургӕ Гобозты Алан загъта, ацы аз сын кӕй бантыст ӕппӕты тыхстдӕр цы хъӕуты цӕрджытӕ уыдысты, уыдонӕн сӕ проблемӕтӕ аиуварс кӕнын. Дзахина, Балта, Чъурбаули, Шиндар ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕм цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Нуазыны дон дӕр актуалон фарст у хъӕуты цӕрджытӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы фӕдыздӕхты дӕр стыр куыст цӕуы. Балтай фӕндагӕй Самисты дӕр фӕндаг исарӕзт. Мӕ кӕронмӕ бакодтам йӕ куыст. По качеству тоже шофершы джахорыстыршы диадамжа тынг довольнисты, бузныджы ныхӕстӕ кӕнынч, мӕ уидӕр уже адӕймагӕн ӕхсызгон. Те сельсоветтимӕ дӕр имӕ кусӕм. Ӕрбадӕм совещание алчидӕр йӕ фарста сисын байда, сӕ проблемӕтӕ. Мацӕн имёгӕй офтӕсте имошӕн байдан фенӕм сӕ Сӕгдӕр мӕнӕ кӕм ӕвзӕрдӕр состоянисты, уымӕ гӕсгӕ райдам байдам фӕндӕгтӕм дӕр аразын. Доны хохыл дӕр бахуыдтӕг сӕ федтат, иуылдӕр Терегон тынг тыхсынц доныл. Ма сӕ фӕндыдис 14 километрӕй хъуыди рауазын, мӕнӕ ма бон сфӕрӕзтӕ нӕй. Мӕнӕ бон куыд уыд, иумӕ гӕсгӕ сын скъуазинагӕнтӕ афтӕ суадӕттӕ скъахтам ӕртӕрон. Уый дӕр уже гыццыл фехъуси хъӕуӕн. Шаловтӕ куы зӕгъӕм, уӕд тынг бирӕ адӕмӕн абон хӕдзармӕ сӕ хӕдзӕртты раз дон ссӕуы. Ноджы мӕ дарддӕр фӕнды Алибары хъӕумӕ ном, уым дӕр сӕ доныл тынг тыхстысты тигъӕй. Мӕ уыдонӕн дӕр сӕ дон арӕзт ӕрцыди. Ноджы мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Чъорбаулийы тынг стыр объемный куыст ӕрцыди. Ацы аз ма бирӕ хъӕуты уӕнгтыл ӕвӕрд ӕрцыдысты плафонтӕ дӕр. Уӕлдай тынгдӕр-иу цӕрджытӕ тыхстысты талынджы, уымӕн ӕмӕ тӕссаг у хъӕддаг сырдтӕй, кӕцытӕ арӕх ӕрцӕуынц хӕдзӕрттӕм хӕстӕг. Ацы фӕдыздӕхты куыст дарддӕр дӕр ӕххӕст цӕудзӕн, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕдӕрсгӕ цӕуой изӕрыгӕтты сӕ уӕнгтыл. Хъӕууон хӕдзарады къабазыл дзургӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ проблемон фарстытӕ ис нырма. Фӕлӕ уыимӕ иумӕ банысан кӕнын хъӕуы, районы кӕй ис цалдӕр фермерон хӕдзарады, кӕцытӕ сыркӕнгӕ продукцийӕ ифтонг кӕнынц ӕрмӕст сӕхи районы нӕ, фӕлӕ ма Цхинвалы цӕрджыты дӕр. Хъӕуы хӕдзарад абон ӕз куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй администрацийӕн хъӕуы хӕдзарадмӕ йӕ бон ницы рычагтӕм нӕй. Абон стӕй налогтӕ тымбыл кӕнӕм нӕ зӕххытӕй, нӕ помещенитӕй, иулӕр сӕуынц горӕтмӕ. Мӕ мох ма абон десятиш сӕуы мӕ мидӕг нӕ къазнамӕ мӕнӕ администрацийӕн. Уже десятисячия кӕмдӕр чидӕр тыхсы, кӕмӕн сукъа баласын, кӕмӕн мӕгуыр семья нӕхи сӕумӕ чидӕр къуыммӕ пъумы суказат кӕны. Астӕккӕм ӕуын хӕзарад Знауыры мидӕг. Мӕнӕ сиу трактор шуе деница. Уеддӕмӕ махӕн нӕ бон астӕккӕн ис сараз. Мӕ ибон дӕр арвыстон Знауыр Балтамӕ, сельсоветы хистӕрӕн загътон, мӕн загътон, мӕнӕ трактор акӕн, мӕ хӕзарӕй-хӕзармӕ фӕзил, мӕ иуцӕн бахъӕр кӕн, афтӕ нӕ, Дианӕ, бахъӕрӕм кӕн, ды сӕ зоныс ивлӕ чизы кӕм сӕрымӕ сыхуыйны. Мӕн зӕгъ, мӕнӕ трактор сысыди Знауырӕй. Мӕн хъуамӕ богъитӕ бахъом кӕна. Ме зын кӕдчы мӕгуыр адӕймаг у йӕ бон фӕрӕстӕм нӕ, уымӕн та зын наргъӕй бахъом кӕнут. Уымӕн ын дополнительно мохсалярка кӕнӕм. Районы ма афӕдзы дӕргъы уагъд цыдысты алыхуызон культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Культурӕйы къабазыл дзургӕ, зӕгъӕн, хъӕуы Бехъмары хъӕуы цӕрджытӕн кӕй сарӕзтой культурӕйы хӕдзар. Цӕмӕй хам ӕппынӕдзух чи архайа, уыцы сывӕллӕттӕ архайой ӕмӕ сӕ курдиат райхӕла алыхуызон къордты архайгӕ. Ног 2002 ӕртыккӕгӕм азы саразинаг сысты уыцы нывӕзтыл ныридӕгӕн кусы районы администраци. Ӕмӕ афтӕмӕй адӕмы царды уавӕртӕ куы хуыздӕр кӕной, цадӕггай цард куы ндидза, уӕд адӕм дӕр хуыздӕр цардагур ӕдде бӕстӕм нал цӕудзысты. Оттаты Алена Остъаты Зауыр, Ирина Гогинова, сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕстӕн. Ацы аз Дзауы районӕн дӕр уӕд ӕнтыстджын стыр хъусдард здӕхт цыд арӕзтадон процессмӕ. Арӕзт цыдысты социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Районы цӕрджытӕн иуыл сӕйрагдӕр сты фӕндӕгтӕ дон ӕмӕ хидты арӕзтад. Дон фыццӕгӕм июны президент Гаглойты Аланы барамындмӕ гӕсгӕ Тыбылты Ванда нысангонд ӕрцыд районы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ фыццаградон хӕстӕй сӕ иу уыд уалдзӕджы районы цы стыр тӕрккъӕвдатӕ ӕрцыд, уыдон фӕстиуджытӕ аиуварс кӕнын. Чеселты хъӕумӕ дыууӕ доны астӕу ӕмӕ Згъубирмӕ оперативонӕй бакондӕуыд цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады техникӕ ӕмӕ иумӕйаг тыхтӕй бантыст транспортон инфраструктурӕ ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын. Цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады куысты пъланмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыд, уыдоны куыстытӕ фесты рӕстӕгыл. Фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр Къроз, Църу ӕмӕ Дзакъултайы хъӕутӕм. Хъӕуты сылдӕм ссары уыдонӕн хъуамӕ сӕ уавӕртӕ бирӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм, цӕмӕй сын Интерес дӕр сын у хъӕуты ссарынӕн, фӕлӕ хъӕуы фӕндаг куы нӕ уа, дон куы нӕ уа, хъӕуы зын ссарын у, нӕ уый дӕр мӕм сын уыдӕттӕ куы нӕ уа, то хъӕуты ничиуал лӕуджы. Хъӕутӕй дарддӕр ма администрацийы рдыгӕй хъусдард здӕхт ӕрцыд поселочы сыгъдӕгдзинадмӕ. Тыбылты Вандайы хъӕппӕрисӕй ракодтой цалдӕр ӕфснайӕн зиуы. Ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцыдысты минералон суадӕтты алфӕмблатӕ. Ласт ӕрцыд дӕргъвӕтин азты цы бырон ӕмбырд кодта поселочы алы рӕтты, уыдон. Дыууӕ уиндойон дыккӕгӕм азы Дзауы районы хицӕн хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты ӕрдзон газӕй. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ рагӕнхъӕлмӕ кастысты, хорз хъӕппӕрис равдыстой фыццаджыдӕр сӕхӕдӕг ӕмӕ районы администраци дӕр балӕууыд сӕ фарсмӕ. Егъау бакӕнгӕ куыстӕн йӕ фӕстиуӕг ссис, цӕрджытӕ газӕй ӕппӕт хъомысӕй пайда кӕнын кӕй райдыдтой, уый. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ цардуагон уавӕртӕ дӕр бӕрӕг фӕхуыздӕр сты. Ӕрдзон газ бауадзыны хъуыддаг у ӕнӕхъӕн районы цӕрджыты рагбӕллиц. Хӕтӕлтӕ уал бауагътой поселочы фаллаг фарсы цӕрджытӕм Дзакъултайы хъӕумӕ, кусынц Бежанты хъӕуы дӕр. Ныридӕгӕн цалдӕр хӕдзарӕн бантыст газ суанг хӕдзармӕ бауадзын. Ахуырады къабазыл дзургӕ ацы аз ног ахуыры азы райдианмӕ районы цалдӕр скъолайы капиталон ӕгъдауӕй цалцӕггонд ӕрцыдысты. Фидӕнмӕ дӕр фӕнд кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ бакӕнын. Поселочы фӕзындзӕн ног фӕлладуадзӕн бынӕттӕ. Рукъы скъолайы сӕрхъусагъуыстон сӕз ӕмӕ нын иннозтойыл архайджыстӕм дарддӕр, фӕнды нӕ цӕмӕй йӕ сремонт кӕнӕм ӕмӕ дзы лагерь саразӕм. Ну, может, ныр хуыздӕр исти фӕкӕна, ис рукъаг адӕм дӕр, кӕмдӕрты сӕрынчмӕ, уыдонӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыди. Нӕ тротуартӕ иурдыги фарсы сты нарыст, хъуамӕ уыдон саразӕм. Сӕрды нӕм вӕййы бирӕ адӕм поселокы. Мӕнӕ молодежь вот изӕрыгӕтты дӕр мӕ боны дӕр сӕхи кӕм аирхӕфсой, ахӕм бынӕттӕ нӕм никуы нӕй. Херынцыны стыр цыдӕртӕ мӕнӕн мӕ бон ницы джени саразын, фӕлӕ элементарно мӕнӕ допустим, парк сараздзыстӕм, детский площадка дӕр, сывӕллон цӕмӕй йӕхи аирхӕфса. Тыбылты Ванда куыд банысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр дӕр архайдзӕн районы цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Нӕ голзы дӕр нӕ ныфс ис, бӕрны босӕм куысты хохыл уыдон мах сыххӕст кӕндзыстӕм, фӕндӕгтӕм дӕр торкӕсдзыстӕм, нӕ дӕтты хабӕрттӕ дӕр аскъуыддзаг кӕндзыстӕм ӕмӕ нӕ районы рӕсугъддзинадыл архайдзыстӕм. Ацӕугӕ аз Цхинвалы районӕн уыдис ӕнтыстджын. Районы администрацийы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цыд хъӕуты цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнынмӕ. Уыдон нымӕцы фӕндӕгты сцалцӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны хъуыддагмӕ. Уыимӕ ма цалцӕг цыдысты администрацийы бӕстыхӕйттӕ дӕр. Ацы куыстытӕ сӕйраджыдӕр ӕххӕст кодтой районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Сатихъары сарӕзтам сӕ сельский администрацийӕ. Текущий ремонтчы сарӕзтам, текущий ремонт сарӕзтам Цъунары сельский администрацийӕ дӕр. Отоплениеджы сарӕзтам, сутеплацин кодтам сӕ крыша. В общем, хъӕнжинӕдтӕ уыди донӕй аиуварс кодтам. Афтӕ ма Тъбеты мӕ размӕ байдыдтой. Мӕн азы кӕронмӕ сӕ дон гыццыл хъӕуы, сельсоветмӕ дон хъӕуы бауазын. Бӕззаты Инал Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд ацы аз июны мӕйы. Ног къухдариуӕггӕнӕг йӕ фыццаг хӕсыл банымадта районы хъӕутӕ бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ цӕрджытимӕ фембӕлын. Тынгдӕр цӕуыл тыхсынц ӕмӕ сын цы хъӕуы саразын, ӕппӕт уыдон бынаты фенын. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй хъӕуты цӕрджыты фыццаджыдӕр тыхсын кӕнынц нуазыны доны цухдзинад ӕмӕ фӕндӕгтӕ цалцӕг кӕныны фарстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ лӕмбынӕг хъусдард здӕхт ӕрцыд ацы фарстытӕм. Афтӕмӕй азы фыццаг ӕмбисы цалцӕг ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ Залда ӕмӕ Серы хъӕутӕм, стӕй Джеры хъӕуы фӕндаг дӕр. Джеры фӕндаг баджӕбӕх кодтам, афтӕ нӕ зӕгъджыстӕм, сарӕзтам ӕй арӕзт уыд фӕндаг, фӕлӕ баджӕбӕх кодтам Джеры фӕндаг, значит, Сатихъары фӕндаг хъӕуы мидӕг, ӕрдӕг у асфальт, сӕ централный фӕндаг. Мӕ ӕрдӕгӕй уӕлӕмӕ ма баззад иу 800 метр wieder систам, ме под асфальт скодтам. Зӕххӕн йӕ зӕронд грунт сывыдис, уымӕй слой систам. Первичкаджы ныккалдтам, стетапы ныккатукӕй кодтам. Ныр можно, ну, махӕн асфальттӕ вӕрыны бар нӕй, фӕлӕ куыст ис афтӕ схонӕм, что йӕ куыстмӕ гӕсгӕ у под асфальт арӕзт. Значит, уртъийы фӕндаг дӕр афтӕ гӕнӕн уӕвгӕ сынӕбон уыди. Афтӕ баджӕбӕх кодтам уртъивӕн хъӕуы йонг вроде бы нормально уыди, уый йонг ӕм кастысты, фӕлӕ хъӕуӕй уыси ола мидӕмӕ коммӕ сыссӕуы, уым нырма хӕзӕрттӕй уым уӕззау уавӕры уыди, даже уыди цахӕм бынӕттӕ кӕстӕм, хӕзӕрттӕм бахизӕн дӕр нӕ уыди. Уыцы хъӕнжинӕдтӕ дӕр аиуварс кодтам, сӕхимӕ сӕхи материалтӕй сраст кодтам, ӕрыммӕ мӕнӕ Арвитджыстӕм, сӕмӕ грейдер иу хатт спланировка кӕна, ужир бадтис. Йӕ бынаты ссардта, грейдер ма иу хатт спланировка кӕн, ма ма каток аадджыстӕм, нӕ газмӕ успевать кӕнӕм уыцы хабар дӕр ма. Повторысту, ницы проблема, фӕлӕ ноджы размӕ зӕххы ныппадамӕ хуыздӕр уа. Значит, уанаты засыпка кодтам, уым дӕр асфальт кӕм фӕвд кӕны, деттӕ Дменисы базилӕны хӕуырдыгӕй мидӕмӕ, сонг уырдыгӕй фӕзилӕны юнг. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕрзасыпка кодтам. Уырдӕм дӕр ма мӕнӕ ӕрнарвитджыстӕм, уый дӕр успевать кӕнӕм. Иу боны куыст уырдыгӕй у, иу боны куыст та уанаты у. Уым дӕр ма спланировка кӕнджыстӕм, мӕ ныкъатух кӕнджыстӕм. Фӕстаг бонты Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ куыстой Хелцуайӕ Арцеуы хъӕумӕ фӕндаджы арӕзтадыл. Уымӕн йӕ дӕрддзӕг у 80 километры ӕмӕ цалцӕг нӕ уыд бирӕ азты. Уыимӕ сарӕзтой Отърейы хъӕуы хид дӕр. Отърейы мидӕг ис адаг. Мӕ уыдис хид размӕ. Мӕ хид куы сарӕзтой цалдӕр азы размӕ, уӕдӕй ӕвӕццӕгӕн проверка кодтой, мӕ сын нӕ тыдта. Херен абон мах нӕуӕгӕй бонӕвӕг кодтам, бахуыздӕртӕ кодтам, мӕнӕн махӕн уый бар нӕй, цӕмӕй капиталный арӕзт цыдӕр скӕнӕм, фӕлӕ уыцы хид фӕстӕмӕ сарӕзтам йӕ фарсмӕ, бахуыздӕр ӕй кодтам, мӕджы сӕвӕрдтам понтонтӕ. Военный хид хуыйны, афтӕ. Мӕ у фидар, танкъатӕ ӕлсӕвын, 46 тонн выдерживать кӕны 50 тонн груз. Ахӕм хид аразӕм. Мӕ фӕндаг дӕр джах кӕнӕм, ерынтӕккӕ куыст сӕвӕрӕм. Егъау куыст бакондӕуыд районы коммуналон хӕдзарады фадыджы дӕр. Бирӕ хъӕутӕ ифтонг ӕрцыдысты нуазыны донӕй. Уыдон нымӕцы ахӕмтӕ, кӕцытӕ нуазыны доны цухдзинад ӕййӕфтой рагӕй фӕстӕмӕ. Цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ Залдайы хъӕумӕ сцалцӕг кодтой иу километр ӕмӕ ӕрдӕг доны хӕтӕл. Дыууӕ хицӕн фадыгмӕ доны хӕтӕлтӕ арӕзт ӕрцыд Бихъары хъӕуон администрацийы. Сӕ дӕргъ 800 ӕмӕ 840 метры. Нуазыны донӕй ма ифтонг ӕрцыдысты Громы ӕмӕ Додоты хъӕуты цӕрджытӕ. Громы дӕр ссыди где-то иу 300 донцӕм ӕруагътам Громмӕ. Икъуртай дӕр афтӕ. Икъуртай доны хӕтӕларӕзтмӕ размӕ байдыдтой, ме ӕз бакӕронмӕ кодтон. Фӕлӕ хъыггагӕн чысылдӕр уӕззаудзинӕдтӕ ис, уымӕн ӕмӕ донӕн йӕ источник кӕм у, уым ас доны хабар уӕззау засухатӕ уыдис, мӕ сӕм дон куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ хӕццӕ кӕны. Мӕнӕ уый дӕр засуха куыннӕ уыдаид, уӕддӕр ӕй куыд бамбӕрстон, ӕз дӕр мӕнӕ раджы ӕрбацыдтӕн иу хатт ма нӕ журынмӕ, сӕ доны уавӕр у тынг уӕззау. Мӕ цыргъымысын хъауджы ӕцӕгӕн фидӕнмӕ уже уымӕн мӕ доны хӕтӕл арӕзт у, фӕлӕ сӕ фидӕнмӕ сӕ источниктӕм ма хъуамӕ искӕсай ноджы ссарӕм бынӕттӕ, цӕмӕй сӕм баиу кӕнӕм. Кӕд Хуыцау фӕрсы буровой установкӕтӕ ӕркӕнуй, машинӕ ӕркӕнуй, уӕд нын Хуыцау фӕрсы бачагурджыстӕм, ис мӕнӕ водоканалимӕ иумӕ кусӕм. Уымӕн мӕ уыдон сӕ куыст хуыздӕр зонынц. Сӕ куысты мидӕг профессионалтӕ сты мӕ кӕсӕй хъуамӕ рауазӕм ахӕм бынӕттӕ ссарджысты, мӕ уым ныббурид кӕнджыстӕм, мӕ цынӕй баиу кӕнджыстӕм сӕ доны хӕтӕлтӕ мӕ сӕм Хуыцауы фӕрсы сӕ уавӕр хъуамӕ бирӕ фӕхуыздӕр. Цхинвалы районы сӕргълӕг Бӕззаты Иналы ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг мӕйты нуазыны дон бауагътой ӕхсӕз хъӕумӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр километры доны хӕтӕлтӕ. Ацы куыст адарддӕр кӕндзысты фидӕн аз дӕр. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ скъуыддзаг цӕудзӕн фыццаг рады. Ӕввахс рӕстӕджы та ацы куыст фӕуыдзысты Присы хъӕуы. Мӕнӕ горӕты линиямӕ баиу кодтам. Уанатӕй сыдыссӕвы уырдӕм нын бар радтой, мӕ сын баиу кодтам. Мӕ сын ауагътам, мӕнӕ ерыныл кусын через, значит, насосный станция Джени, сӕ головной сооружение кӕм Джени, утау Джени, значит, это емкость сӕхицӕн действительно емкость, махмӕ сын ноджы бафтауджыстӕм 20 центу хӕжӕрттӕ, 40 сты, мӕ куыд фӕнды дӕр иу 30 с чем-то хӕжӕр, кӕсытӕ хсӕвӕй бонӕй уым сты, мӕ сын мӕнмӕ гӕсгӕ фагӕй фылдӕр дӕр Джени. Аразджытӕ сцалцӕг кодтой Къостайы хъӕуы бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ дӕр. Хӕрзарӕзт ӕрцыдысты канализацион хӕтӕлтӕ, фӕивтой хӕдзӕртты бацӕуӕн дуӕрттӕ дӕр. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ ӕххӕст ӕрцыд Тбеты хъӕуы культурӕйы хӕдзары дӕр. Уӕлӕнгай цалцӕг ма ӕрцыдысты районы цалдӕр скъолайы. Арӕзт ӕрцыд Сатихъары скъолайы хъармгӕнӕн системӕ дӕр. Образование линия школатӕ, значит, Цъунары скъолайы спортзал арӕзт ӕрцыди, сӕ раздевалкӕ арӕзт ӕмӕ сын сӕ пол баивтам. Ленулюмджы лӕууыди уый размӕ. Мӕ ӕвӕццӕгӕн сирис босыди куыддӕр, мӕ ӕвзӕр тӕфсыдис, мӕ сывӕллӕтты сӕррӕстис. Мӕ систом, мӕ цынӕй баивтам, сӕ раздевалкӕй дӕр точно ахӕм материалӕй уыди, уый дӕр сын баивтам. Сӕ бахизӕны нукзӕр хъӕнзинӕдтӕ уыди, козырёк мӕ сын мит куы рлӕдӕрсти, уӕд сын прямо осинтыл хауди, мӕ уым ныссалдис. Уыдӕттӕ сын фӕхуыздӕр кодтам уыцы уавӕртӕ. Значит, Дменисы скъолайы отопление сарӕзтам. Уыдисчы, фӕлӕ кълӕсты. Ирын сын коридорты дӕр имӕ дыккаг этаж, дыууӕ этажы дӕр бахизӕнӕй дӕр. Ну, чидӕриддӕр нын загътой, кӕцыдӕр бынӕттӕ бынӕттӕ нын загътой, уыдон сын сарӕзтам. Значит, Арцеуы скъолайы дӕр афтӕ. Арцеуы скъола у зӕронд скъола. Иу 50 кӕцыдӕр гударӕзт у, мӕ сӕ уавӕр у тынг уӕззау уавӕр. Се спортзалы пол нытыдта, сӕ пищеблок вообще уӕззау уавӕры уыди, мӕ сын сӕ пищеблок дӕр, се спортзал дӕр ма ноджы дыууӕ кълас сӕ пъолтӕ баивтам. Ӕцӕг косметический ремонт бакодтам. Зары скъолайы дӕр косметический ремонт сарӕзтам, сентябрмӕ, значит, Руставы скъолайы дӕр ӕй сарӕзтам. Иумиагӕй ӕххӕст ӕрцыдысты районы ахуыры, культурӕйы ӕмӕ спорты хайадты азы программӕмӕ цы мадзӕлттӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон. Ног 2025 азы дӕр фыццаг рады скъуыддзаг цӕудзысты цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ фӕндӕгтӕ сцалцӕг кӕныны фарстытӕ, банысан кодта Цхинвалы районы разамонӕг. Тыбылты Эльвира, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Ирина Гогинова, сӕрмагондӕй азы цаутыл афӕлгӕсдзӕн. Алкӕцы адӕмты царды дӕр национ культурӕн цы нысаниуӕг ис, уый фӕдыл, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, дзурын нӕдӕр хъӕуы. Ирыстонӕн та культурӕ у иуыл сӕйраг бындур нӕ адӕмы историйы. Ӕнӕ нӕ культурӕйӕ мах фесӕфдзыстӕм не гъдау, нӕ фарн ӕмӕ нӕ традицитӕ. Ӕнӕ уыдон мах нал хицӕн кӕндзыстӕм дунейы адӕмтӕй. Нӕ адӕмӕн культурӕ у ӕддагон политикӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕн ӕмӕ нацийы хицӕндзинад. Дзӕвгар дӕсгай азты национ культурӕйы размӕгӕнӕг сты зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд ӕмӕ паддзахадон драмон театр. Фӕлӕ нӕ бӕстӕйы культурон бындур у тынг уӕрӕх. Уыдон ӕрмӕст зарды коллективтӕ не сты, фӕлӕ ма нывгӕнджытӕ ӕмӕ фысджытӕ дӕр. Ӕмӕ та 2002 дыккӕгӕм азы нӕ культурӕ алыварсонӕй ӕмӕ аккагӕй равдыст ӕрцыд хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Зыдтон ӕй, вазыгджын куыст мӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы, фӕлӕ куыд ӕнхъӕл уыдтӕн, уымӕй уӕддӕр ноджы вазыгджындӕр уыдзӕн. 2000 дыккӕгӕм азы нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ сӕйрагдӕр цаутӕй сӕ иу баст у президентон ӕвзӕрстытимӕ. Куыд бӕрӕг у, афтӕмӕй не мбӕстӕгтӕ сӕрмагонд хъусдард здахынц нӕ республикӕ ӕмӕ уый политикон цаутӕм ӕмӕ дзы райсынц активон хайад. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр ӕмӕ майы мӕйы нӕ бӕстӕйы ӕвзӕрст ӕрцыд ног президент. Уый фӕстӕ министрӕдтӕн ӕмӕ ведомствотӕн нысан ӕрцыдысты ног къухдариуӕггӕнджытӕ. Культурӕйы министрӕй та нысан ӕрцыд Зӕгъойты Рада ӕмӕ ацы къабазы цалдӕр мӕймӕ ӕрцыд бӕрӕг ивындзинӕдтӕ хорзырдӕм. Ирон культурӕйы кад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ аивады популяризаци кӕнын, ахӕм хӕс Зӕгъойты Рада сӕвӕрдта йӕ дӕлбаруӕвӕг организациты къухдариуӕггӕнджыты раз. Культурӕйы архайджыты уавӕртӕ сты къуындӕг, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй размӕ цӕуа. Ахӕм принциптӕй райдыдта йӕ куыст культурӕйы ног министр. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый у раст. Культурӕйы къабаз у нацийы размӕцыды ахсджиагдӕр фӕдыздӕхӕнтӕй сӕ иу ӕмӕ хъуамӕ уа бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Культурӕйы фадыгмӕ нын ӕзонгӕ нӕ уыдис. Массон информацийы фӕрӕзты кусгӕйӕ фылдӕр мӕ ӕрмӕджытӕ дӕр, мӕ куыст дӕр баст уыдис сӕрмагондӕй культурӕйы фадыгимӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕн мын уыдис ӕнцондӕр ӕмӕ куы ӕрбассыдтӕн, уӕд мӕ бирӕ рӕстӕг нӕ бахъуыдис ӕмӕ йӕ бамбӕрстаин, цы уавӕры стӕм ӕмӕ цы хъӕуы аразын. Зыдтон ӕй, вазыгджын куыст мӕм кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд-мӕ». Зӕгъойты Рада фыццаджыдӕр фембӕлд ансамблы коллективимӕ. «Симд» кӕддӕриддӕр уыд Хуссар Ирыстоны культурон царды цӕсгом, ӕмӕ йӕм уӕлдай хъусдард здӕхт цыд кӕддӕриддӕр. Фӕстаг азты ансамбль цалдӕр хатт ӕрцыд реорганизаци, ивд цыдысты аивадон къухдариуӕггӕнджытӕ. Хицӕн аххосӕгтӕм гӕсгӕ коллективы уӕнгты хсӕн уыд быцӕутӕ дӕр. Ацы хъуыддаг мӕгуырауырдӕм ӕндӕвта ансамблы сфӕлдыстадон ӕмвӕзадыл, ӕмӕ уӕд ног министр коллективы раз сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй уыдон кусын райдайой ӕнгом ӕмӕ ӕмудӕй. Коллективимӕ аныхас кодтон, бирӕ хъуыдытӕ уыдис, загътон сын, иу къуыри фӕстӕ хъуамӕ рахизат уӕ фыццаг концертмӕ ӕмӕ уӕ рахызт сценӕмӕ сенсаци хъуамӕ ма уа. Кӕрӕдзи бамбӕрстам, фыццаг концерты критикӕ дӕр бирӕ, стӕй фӕзырдтам, мӕнӕ ма нӕм хистӕр кары хореографтӕ чи ис, раздӕры ансамбльты чи кафыдис, нӕ хистӕр фӕлтӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, критикон фиппаинӕгтӕ бирӕ загътой, фӕлӕ критикӕ тынг хъӕуы. Не мбӕстӕгтӕ ацы концертмӕ бирӕ рӕстӕг кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, ууыл дзурӕг уыд паддзахадон драмон театры зал сценӕмӕкӕсджытӕй йедзаг кӕй уыд, уый. Уый фӕстӕ та нӕм уыд ансамбль «Симд» ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Михаил Годенкойы номыл Красноярскы паддзахадон академион ансамблы иумӕйаг концерт. Уӕрӕсейаг артисттӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ. Уӕд ансамбль Симд-ы коллектив ӕрӕвнӕлдта йӕхи гастролтӕн цӕттӕ кӕнынмӕ. Уый тыххӕй рауӕрӕх кодтой сӕ репертуар, бацӕттӕ кодтой ног цымыдисон номыртӕ ӕмӕ ноябры мӕйы гастролты ацыдысты Краснодармӕ. Мӕхӕдӕг дӕр уым уыдтӕн мӕ федтон, сценӕмӕкӕсӕг сыл куыд ӕмбӕлди ӕмӕ сын куыд аргъ кодта сӕ аивадӕн. Фидӕнмӕ Симд йӕ гастролон архайд фӕуӕрӕхдӕр кӕнджени. Симды коллектив концерттӕ ӕрмӕст нӕ бӕстӕйӕн ӕддейӕ нӕ радта, фӕлӕ ма сӕ арӕхстдзинадӕй барухс кодтой нӕ районты цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр. Культурӕйы министрады фӕхуындмӕ гӕсгӕ ма нӕм гастролты ӕрцыдысты Цӕгат Кавказы иууыл зындгонддӕр коллективтӕй дыууӕ, Дагъыстаны кафт ӕмӕ зарды академион ансамбль «Лезгинка» ӕмӕ цӕгатирыстойнаг ансамбль «Алан». Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Симды коллектив стыр хайбавӕрд кӕй бахаста, Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы Ирыстонӕй хайад чи исы, уыдонӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс бакӕныны хъуыддагмӕ. Концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдонӕй ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хӕлцадон продукттӕ, медикаменттӕ ӕмӕ техникӕ. Культурӕйы министрады рдыгӕй ма сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы национ хореографийы ӕнтыстджын фидӕнӕн аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕныны фарсмӕ дӕр. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ ацы хъуыддагыл куыста хореографион скъола-студи, кӕцыйы сӕргълӕууӕд аивады сгуыхт архайӕг, хореограф Саулохты Мельс. Хъыгагӕн, йӕ амӕлӕты фӕстӕ скъоламӕ йӕ хъус ничиуал дардта ӕмӕ ӕхгӕд ӕрцыд. Коллектив уыдис, ном дӕр хаста хореографион скъола дӕр нӕм ис культурӕйы министрады цур, фӕлӕ кусгӕ нӕ кодта, нӕдӕр сывӕллӕттимӕ куыстой, Уыдис афтӕ гӕххӕттыл фыстӕй нӕм уыдис хореографион скъола. Кӕд журӕм мах нӕ культурӕйы фидӕныл, нӕ культурӕйы размӕцыдыл, уӕд нӕ культурӕйы размӕцыды сӕйраджыдӕр сты нӕ фидӕны кадртӕ. Ӕмӕ махӕн нӕ хореографийы фадыджы кадртӕ кӕм сӕттӕ кӕнӕм, куыннӕ уа, уӕд сӕ мах бӕсты ничи басӕттӕ кӕнджи. 2011 азы Зӕгъойты Радайы ӕххуысӕй хореографион скъола-студи ногӕй байгом ӕмӕ скъола-студийы директорӕй нысан ӕрцыд Нӕ республикӕйы адӕмон артист Майя Четион, сывӕллӕтты хореографион ансамблы ӕвзонг кафджытӕ сӕ арӕхдзинад равдыстой студи ногӕй архайын куы райдыдта, уӕмӕй ӕртӕ мӕйы фӕстӕ. Ирон культурӕйы национ хӕзнатӕй сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театр. Уый рарӕстмӕ дӕр культурӕйы министрады ӕрдыгӕй здӕхт цӕуы ӕмбӕлон хъусдард. Ацы азы ног театралон сезон байгом спектакль «Ускур Гаци-йӕ». Ацы аз ма кадрон ивындзинӕдтӕ ӕрцыд театры къухдариӕгады. Коллективы сӕргъы слӕууыд нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Гаглойты Артур. Уыимӕ иумӕ культурӕйы министр театры ног къухдариӕгады раз ӕрӕвӕрдта сӕрмагонд хӕстӕ. Фыццаджыдӕр театры репертуар ног спектакльтӕй фӕхъӕзныгдӕр кӕнын, уыдон нымӕцы хъуамӕ уой сывӕллӕттӕн ӕвӕрд спектакльтӕ. Театры къухдариуӕгад йӕхицӕн сарӕзта нывӕзт цӕугӕ театралон сезонӕн ӕмӕ уыцы нывӕзты мидӕг нысангонд ис фондз спектаклы нӕуӕгтӕ, кӕцытӕй фӕфылдӕр фӕхъӕздыгдӕр ис нӕ паддзахадон драмон театры репертуар. Ролы райдианы Джелыты Хъазбег ӕрсӕвдженис Сӕгат Ирыстонӕй ӕмӕ райдайдженис рывналдженис кусынмӕ, сывӕрдженис нӕ театры сценӕйыл ирон национ драматургийыл ирддӕр уацмыстӕй сӕ иу Хуыгаты Георы пьесӕ Сау нымӕт. Апрелы та нӕм ссӕвдженис ноджы ма иу ӕрхонгӕ режиссер, уый дӕр йӕхи фенын кодта нӕ труппӕимӕ куыстӕй сӕвӕрдта нӕ театры сценӕйыл Къоста, спектакль Къоста, музыкалон литературон спектакль Роман Габриа, Санкт-Петербургаг режиссер ӕмӕ ацы хатт та нӕ театры къухдариуӕггад сфӕлдыстадон къорд равзӕрста уырыссаг классикӕ ревизор, Гоголы ревизор иронау ӕззурдженис нӕ театры сценӕйы. Октябры мӕйы нӕ республикӕмӕ гастролон туры ӕрцыд Ульяновскы ӕрыгон сценӕмӕкӕсӕджы паддзахадон театр, йӕ сӕргъ областы культурон политикӕ ӕмӕ культурӕйы министр Евгения Сидорова. Уыимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы культурӕйы министр ӕмӕ ныхас кодтой ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Ульяновскаг артисттӕ нӕ драмон театры сценӕйыл равдыстой цалдӕр спектаклы ӕмӕ сын уыд хорз ӕнтыст. Уымӕй нӕ сценӕмӕкӕсджытыл ныууагътой хорз тӕлмӕнтӕ. Нӕ театры коллектив йӕхӕдӕг дӕр арӕх ацӕуы гастролты. Фӕззӕджы та Дзӕуджыхъӕуы ирон театры сценӕйыл равдыстой спектакль «Пӕсӕйы фӕндон». Спектаклы хайад райстой куыд хуссарирыстойнаг, афтӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ дӕр. Ног сезоны уыдон ӕрвылкъуыри дӕр рухс кодтой нӕ театруарзджыты зӕрдӕтӕ. Музыкалон аивад дӕр цадӕггай размӕ цӕуы. Ацы аз музыкӕйы къабазы иууыл ахсджиагдӕр цау рахонӕн ис проект «Зарӕг». Уымӕн йӕ автортӕй сӕ иу у Мамиты Гри, кӕцы цалдӕр мӕйы размӕ нысан ӕрцыд культурӕйы министры хӕдивӕгӕй. Проекты хӕс ӕрцыд ацы министрад ӕмӕ паддзахадон паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы иумиаг тыхтӕй. Уымӕн йӕ сӕйраг нысан у аивадмӕ ӕвзыгъд сывӕллӕтты курдиат райхалын. Уыимӕ ма нӕм уагъд ӕрцыд ӕркаст, кӕцыйы нысан уыд хӕдархайгӕ коллективты профессионалон ӕмвӕзад рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ республикӕйы районты культурӕйы хӕдзӕртты архайд ног ӕмвӕзадмӕ ракӕнын. Профессионалон музыканттӕ дӕр сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц сӕ концерттӕй. Афтӕ уагъд ӕрцыд адӕмон инструментты паддзахадон оркестр Айзӕлд-ы концерт. Хатт дзы райстой ирон адӕмон паддзахадон хор ӕмӕ президенты цур сывӕллӕтты хор Къӕбысты Сӕрмӕты къухдариуӕгадӕй, афтӕ ма хицӕн зарӕггӕнджытӕ. Фӕстӕ нӕ лӕууынц нывкӕныны аивады кусджытӕ дӕр. Ацауц уыдонӕн дӕр уыд ӕнтысын. Уагъд цыдысты иумиаг ӕмӕ персоналон равдыстытӕ куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд нывгӕнджытӕн дӕр. Бирӕ азты уыдонӕн нӕ уыд сӕ равдыстытӕ кӕм уадзой, ахӕм сӕрмагонд бынат. Ныр равдысты зал цалцӕг ӕрцыд ӕмӕ сын фадат фӕзынд сӕ равдыстытӕ арӕхдӕр уадзынӕн. Фӕлӕ уӕддӕр ацал сӕ иуыл сӕйрагдӕр цау ссис Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоныл 85 азы сӕххӕсты цау. Хъыгагӕн, ацы аз цардӕй ахицӕн сты нӕ культурӕйы архайджытӕй цалдӕр. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисткӕ, курдиатджын режиссер Хъӕцмӕзты Фатимӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Харебаты Федыр, артисткӕ ӕмӕ журналист Беппиты Изольдӕ, аивады сгуыхт архайӕг, зынгӕ музыкант Пухаты Нодар ӕмӕ нӕ бӕстӕйы адӕмон артист Наниты Витали. Уыдон се ппӕт дӕр стыр хайбавӕрд бахастой нӕ культурӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ. 2000 дыккӕгӕм азы ӕппӕт дунейы сфӕлдыстадон коллективтӕ куыстой кризисон уавӕрты. Афтӕ архайдтой нӕ культурӕйы къабазы кусджытӕ дӕр, фӕлӕ зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ бантыст бирӕ саразын. Разӕй 2000 ӕртыккӕгӕм аз сын саразинаг ис ноджы фылдӕр ӕмӕ сын сӕ фӕндтӕ иууылдӕр сыххӕст уӕд. Бязырты Стелла Медойты Ренат Куыдзеты Азӕмӕт Ирина Гогинова сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕст. Ӕппӕт рӕстӕджы дӕр спорт Хуссар Ирыстоны уыд размӕцыд ӕмӕ йын лӕвӕрд цыд стыр нысаниуӕг, кӕд ныры рӕстӕджы ацы къабазы иууыл хуыздӕр рӕстӕджытӕ не сты, уӕддӕр. Фӕлӕ куыст цӕуы ацы фӕдыздӕхӕн размӕ кӕныны фӕдыл. Европӕйы ӕмӕ ӕппӕт дунейы дӕр уагъд цӕуынц престижон турниртӕ ӕмӕ чемпионатты не спортсментӕ свӕййынц чемпионтӕ ӕмӕ призертӕ ӕмӕ свӕййынц спорты хицӕн хуызтӕй Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕты уӕнгтӕ. Хуссар Ирыстойнаг спортсментӕн стыр ӕнтыстытӕ уыд 2002 дыккӕгӕм азы дӕр. Фӕстаг азты нӕ республикӕйы ӕндидзынц спорты алы хуызтӕ дӕр. Нӕ спортсментӕ хайад райсынц алыхуызон ерысты, куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Уыдон иунӕг хатт дӕр фӕстӕмӕ не рыздӕхынц ӕнӕпризон бынӕттӕй, сӕ майдантӕ та сӕйраджыдӕр вӕййынц сызгъӕринтӕ. Соответственно, мы всегда рады результатам наших спортсменов. Другое дело, конечно, радуют спортсмены нас не так часто, к сожалению, как хотелось бы. Это связано, безусловно, как вы знаете, 2 года у нас пандемия была, у нас не было нормального тренировочного процесса, и, как следствие, это дало такой результат. Не могу сказать, что этот год у нас провальный, потому что, исходя из тех возможностей, которые у нас были, и исходя из ситуации в мире, понятное дело, не было такого огромного количества мероприятий. Но так или иначе наши спортсмены попали на ряд мероприятий, где, в принципе, очень достойно себя показали. Конечно, нельзя сравнивать, например, с тем же 2019 годом, который просто побил все рекорды. Хуссарирыстойнаг спортсментӕн 2021 азы сӕ къухты бафтыд егъау ӕнтыстытӕ, уӕлдайдӕр та хъӕбысхӕстытӕн. Аз фӕстиуӕгджын уыд спорты ацы къабазы. Богал Джиоты Арсений ссис 21 азы кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Арсений иууыл цӕттӕдӕр разынд 79 килограммы уӕзы категорийы. Уый ма уӕлахиздзау ссис дунеон турниры дӕр. Фыццаг бынат бацахста 79 килограммы уӕзы категорийы. Финалы 11-0 хыгъдӕй рамбылдта Бурятийы минӕвары. 33-аздзыд богал Дзӕгъиаты Сосланӕн дӕр бантыст Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау суӕвын. Тренер Коцты Тамерланы хъомылгӕнинагӕн аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд 97 килограммы уӕзы категорийы. Уый акодта цыппар тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз. Тренер Коцты Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Бестауты Андрей та бронзӕйон призер ссис 125 килограммы уӕзы категорийы. Ӕртыккаг бынат бацахсынмӕ ма ӕввахс уыд Дзеранты Эрик. Фӕлӕ 98 килограммы уӕзы бронзӕ майдан рамбулыны сӕраппонд тохы йӕм спортивон амонд нӕ бахудт. Чемпионаты ма йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта Тамерланы иннӕ хъомылгӕнинаг Засеты Арсӕмӕг дӕр. Всего, прежде всего, конечно, мы говорим о результатах по тем видам спорта, которые являются олимпийскими. Для нас это более важно, поскольку это своего рода тоже несколько шагов к признанию. Признанию как государства и признанию как полноправного члена международного сообщества, спортивного сообщества. Как правило, у нас номер один борьба вольная. В этом году первенство и чемпионат России был. Первое место у нас есть, одно золото, есть одно второе место и есть одно пятое место. Но, ну, в принципе, для такой маленькой страны это очень хороший результат. Очень хороший результат, с чем я могу поздравить и их тренера, как вы знаете, у нас Кочев Тамерлан. Вот. И спортсменов они достойно, всегда достойно показывают и защищают цвета нашего флага и нашей страны. Ӕхсызгон ма у уый дӕр, ӕмӕ Ирыстоны зындгонддӕр спорты хуызтӕй сӕ иуы чызджытӕ дӕр архайын кӕй райдыдтой. Зӕгъӕм, Зассеты Амагайӕн ис стыр ӕнтыстытӕ. Уый уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ссис дунейон турниры уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты белорусаг горӕт Кричевы. Амага архайдта 46 килограммы уӕзы категорийы. Уый акодта цыппар тохы ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр фӕуӕлахиз ӕмгъуыдӕй раздӕр. Амага финалы фембӕлд горӕт Музыры минӕвар Уляна Хибовскаяимӕ. Тохы райдиан Амагайӕн рауад уӕззау. Хыгъд уыд 4-4, фӕлӕ ирон спортсменкӕйӕн бантыст йӕ ныхмӕлӕууӕджы йе уӕхсчытӕм фелвасын ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Зассеты Амага кӕй райгуырд богалты бинонты хсӕн. Йӕ фыд ӕмӕ йӕ фыды фыдтӕ дӕр уыдысты ӕнтыстджын хъӕбысхӕсджытӕ. Уже выиграла два турнира для девочек вот ее возрасте. И это радует, потому что, и я совершенно точно могу сказать, это семья с большими традициями в этом виде спорта, с большой историей, соответственно, и они, и все мы должны понимать, что есть возможность, чтобы наша Амага стала будущим чемпионкой мира или олимпийской чемпионкой. В принципе, для этого ничего не надо. Она имеет свой характер и железный такой, и усидчивость, и все прочее, и, соответственно, у нее есть все шансы. Боксертӕн дӕр уыд хорз ӕнтыстытӕ, уыдон хайад истой алыхуызон турнирты, первенствоты ӕмӕ ерысты. Бантыст сын райгуырӕн бӕстӕм алыхуызон майдантӕ ӕрхӕссын. Есть большой потенциал у наших спортсменов, которые, к сожалению, я подчеркиваю опять, к сожалению, не имеют своей школы. Материально-технической базы я имею в виду. Даже несмотря на это, понятно, в этом году у нас не было тех результатов, которые мы показали. Но третье место на первенстве России – это уже как бы продолжение опять-таки той эпопеи, когда и Гагиев, и Гурам, и Алборов, Руслан, и вот сейчас Дима Кочев. Вот. Это уже уровень, и я так думаю, что мы эту планку опускать не будем. Уӕззау атлетикӕйы спортсментӕн дӕр бантыст ацы спорты хуызӕй Ирыстоны ном фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Кӕсӕбиты Майрӕм ссис Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Старый Осколы. 37 аздзыд спортсменты хсӕн ерысты 73 килограммы уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд хуссарирыстойнаг спортсменӕн Кӕсӕбиты Майрӕмӕн. Уый систа 273 килограмм. Горӕт Орелы уагъд ӕрцыд фӕсивӕд ӕмӕ ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат армспортӕй. Ерысты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой хуссарирыстойнаг спортсментӕ. Фӕсивӕды хсӕн ерысты 80 килограммы уӕзы категорийы аккаг ныхмӕлӕууӕг нӕ разынд Хӕбӕлаты Арсенӕн. Уый финалы рахиз къухӕй рамбылдта Свердловскы областы минӕвары, галиу къухӕй та фӕуӕлахиз дагъистайнаг спортсменыл. Ӕвзӕнгты хсӕн та сызгъӕрин майданы хицау ссис Джиоты Родион. Уый йӕ ныхмӕлӕуджытӕй тыхджындӕр уыд куыд рахиз, афтӕ галиу къухтӕй дӕр. Иууыл уӕззаудӕр уӕзы 80 килограммы уӕзы категорийы та рахиз къухӕй иууыл цӕттӕдӕр разынд Кокойты Давид. Ленк кӕнынӕй дӕр иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой хуссарирыстойнаг спортсментӕ. Уыдонӕй цалдӕрӕн бантыст спорты дӕсныйы нӕмттӕ райсын. Плавание радует очень сильно. У нас в этом году Бикоева Анастасия стала мастером спорта. Главное даже не то, что результат в этом есть. Главное то, что уже такое огромное количество детей занимается этим видом. Этот вид спорта стал настолько популярным, что он затмил даже борьбу по количеству занимающихся. И самое главное, это что важно в этом. То есть я совершенно сейчас спокоен по одной простой причине, что вот это количество детей никогда уже не будет страдать болезнями опорно-двигательной системы. То есть это здоровье в первую очередь, и это здорово. Хуссарирыстойнаг спортсментӕ ӕнтыстджынӕй сӕхи равдыстой горӕт Орелы дунейы чемпионаты ӕппӕт стилон каратейӕ. Хистӕр кары спортсменты хсӕн дыккаг бынат бацахста Лолоты Артур. 17 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн та фыццаг бынат бацахста Джиоты Дмитрий. Ацы аз ма каратэйӕ Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд дыккӕгӕм ӕхсӕнадӕмон фестиваль. Хайад дзы райстой хуссарирыстойнаг спортсментӕ дӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты каратэйы ӕхсӕнадӕмон федерацийы эгидӕйы бын. Хайад сӕ райстой 10 бӕстӕйӕ 300 спортсменӕй фылдӕр. Уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстонӕй дӕр ӕхсӕз спортсмены. Бантыст сын призон бынӕттӕ бацахсын. Къӕбысты Владимир ӕмӕ Цыхуырбаты Нина бацахстой ӕртыккаг бынӕттӕ. Битеты Арман та ссис чемпионаты уӕлахиздзау. Спортсменты тренер райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгтӕй. Нельзя не отметить и работу тех спортсменов, которые отдали предпочтение восточным единоборствам, которые выезжают, так или иначе, на официальные соревнования по этим видам спорта. Безусловно, радует и школа Кёкушинкай, вот, тренер Созаев Володя. Надо отметить и работу Габатова Алана. Он показал свое желание работать, это самое главное. Желание и умение, и мы будем только поощрять таких тренеров. Тхэквондо ӕмӕ грэпплинг сты ӕмбуар хӕсты хуызтӕ ӕмӕ цымыдисон сты алы кары адӕймӕгты хсӕн дӕр. Спорты ацы хуызтӕй архайджытӕн ныридӕгӕн дӕр бантыст стыр ӕнтыстытӕ равдисын ӕппӕтуӕрӕсеон турнирты. Азмантысджын уыд гимнасткӕтӕн дӕр уыдон хайад истой куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ уагъдцӕуӕг ерысты дӕр ӕмӕ сын уыд стыр ӕнтыстытӕ. Уымӕй уӕлдай ма куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ацы аз дӕр уыдон бацӕттӕ кодтой хыгъдон концерт «Новый год в Олимпе», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ Ирыстоны спорты къабаз размӕ кӕй цӕуы, алы хуызы дӕр кӕй хизынц ног ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнтӕм. Ныфс нӕ ис, ӕмӕ ӕрцӕугӕ аз дӕр спорты минӕвӕрттӕн кӕй ӕрхӕсдзӕн ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, сӕрмагондӕй азыл афӕлгӕс. Ууыл ацӕугӕ азы цаутӕ балхынцъ кодтам. Ӕрбалӕугӕ азы та ӕвдисӕн цӕуӕм бирӕ цымыдисон ӕмӕ позитивон цаутӕн, уыцы фарнмӕт ӕппӕт адӕмы дӕр. Куыд алкӕцы адӕймагӕн, афтӕ нӕ телекомпанийӕн дӕр ног азы ис бирӕ нывӕзтытӕ, хъуыдытӕ ног проектты хуызы. Ныфс нӕ ис, кӕй уыдзыстӕм хорз хабӕртты хӕссӕг. Ног фембӕлдмӕ эфиры 2023 азы ӕмӕ уӕ ног азы хорзӕх уӕд!